poisid ja tüdrukud, teie kõrvadesse ja ka silmadesse on jõudnud level 1 iganädalane podcast teine tase. Minuga koos tänases saates Allan. Tšau. Ja taaskord üle pika aja, kuigi see aeg pole nii pikka olnud, Hendrik. Tere kõigile. Ja mina olen nagu häälestan kuulda Ragnar. Stenni meiega ei ole. Ta on meie hulgas, aga teda ei ole. Ta solvus tehnika, maailma, ühiskonna, koroona ja kõige muu peale. Donald Trumpi peale ka, alati tuleb sisse visata Donald Trump. Just. Ja, need on need koroona ajad. No on, absoluutselt. Eks ta järgmekord räägib, mis juhtus ja kuulab ka meie mahlakaid kommentaar tema tehnika saamatuse. Kuigi see ei ole saamatus, see oli täiesti arusaamatu probleem, mis ta tekis. Ei, see ei ole saamatus. Siin koroona ajal on kõik selgeks saanud, et igasugune kaamera ja mis iganes mikriga tööle saamine. Et ühel päeval töötab 100%, teisel päeval mitte midagi tehtud. Olgugi, et me oleme seda teinud nüüdseks juba mingi, ma ei tea, 9 saadet või? Jah. Umbes niimoodi või 8, et siis vahet ei ole. Me teeme iganädalaselt seda ja iganädal on mingi uus probleem, nii et... Stuudios on neid probleeme vähem. Stuudios on pigem see probleem, et mina helin enne kõik on kurjad. Mm-hmm. Aga seal heli ja muu asjad. Aga seal on see probleem, et Sten alati on hästi kuri ja vaatab osta, ära hinga sisse, ära hinga sisse. See, et ma saan aru. Nagu, muide eelmisest, ma kuulasin eelmis saadet ja mingi hingamisnohin oli see, siis ma mõtlesin kurat, et kas sa oleme jälle mina või oled see Ragnar sina, siis ma ei saanudki lõpuks aru, sest see okei, okay, sul on jasku kuski nina all, siis okei. Okay. Aga... Tavaliselt võib süüdistada seda, kes suitsetab. Jah, seda kindlasti. Jah, eks siis mina... Seega saab süüdistada mind ja Hendrikut. Et okei, okay. Aga liigume edasi, lähme edasi kommentaaride juurde, mida on 3A4. Seekord hakkan mina need ette lugema. Alustame siis YouTube'i kommentaarist. Mis kahjuks või õnneks ei ole vastus minu vastusele. Eelmises kommentaaris, kus öeldi, et seda ülemist tüüpi pillidega see tõsiselt võtta, ma tegin sellele vastuse ka. Minu teada see tüüp ei ole vastanud. Te võite vahepeal kontrollida eelmist seda saadet YouTube'is, kas ta on ei kirjutanud. Aga Mammut kirjutas meile siis eelmise saate alla niimoodi. Kuigi mind ajab närvi see, et mõned inimesed ei mõista, mis on vahe remasteril ja remakel. Remakeil, siis Mafia 2 remaster jäi mulle väheks. Kuna tegemist on minu ühe lemmikume mänguga üldse, soovisin ja ootasin midagi paremat. Nad oleksid võinud võtta modding community'd ideid ja tuua need official remasterile. Juba see, et ma suudan 23 moodiga teha parema remasteri originaalse mänguga näitab, kui kehv töö tegelikult tehtud on. Ootan kindlalt Mafia 1 Definitive Editionit, aga kuna seda teeb Hangel 13, siis tõesti nõustun, et ma pean moodust natuke madalamal hoidma. Kindlalt hakkab see välja nägema imeline, aga gameplay tunno. Seda kriitikat ma olen ka kuulnud, et ma ise ei ole endiselt jõudnud Mafia 2 remasterit mängida. No, ma tean, et Allan on mänginud ja Sten on mänginud. Just, aga noh, siis eks ma pean siis nagu oma vaatevinklis seda rääkima, aga seda räägime juba siis mängude sektsioonis. Jah, et ma saan mahti närviminekust aru, sest ma olen ka hästi palju selle kohta lugenud, kuigi ma olen siin neid võrdlusvideod vaadanud ka, kus inimesed on rääkinud, et kuidas tehnoloogiliselt on asja lahendatud. Plus probleeme pidi ka päris palju olema, hiljuti nüüd juba PlayStation. Jah, ta pidi konsooli isegi päris katki olema. Nii, aga lähme edasi Discordi kommentaariumiga. Vabandust, kommentaari ka. See on üks kommentaar. Täitsa. See on üks kommentaar, see on kriitiku poolt, meie armastatud kriitiku poolt. Nii, tere. Hendrik, palun. Ma just alustasin segased vahe. Nii, tere karvased nohikud. Kuna ma eelmis kahte saadet ei kommenteerinud, sest kui mul pole nii väga midagi öelda, siis olen pigem vait. Siis seekord tuleb vähe pigem ja põhjalikum kirjand teile. Ragnari heli on enam vähem okei, aga veebikaamera kvaliteet on jube pask. Aga oks see selleks. Ootame siis asja. Olpsest siis vähem, mul on uus... Juba haki. Mikkel, mida vaatle? Ei, heli on... Praegu on küll... Pilt on küll minu päevaks puhas. Aga heli haki, kõik on korraks. Ei.
Okei, aga ma jätkan kriitiku kommentaariga. Nii, Mafia 2 Definitive Edition. Omal ajal sai Xbox 360 peal see läbi mängitud. Ja kusagil bundles sain selle PC peale. Nüüd mõni päev tagasi vaatasin, et mulle on ka Steam Def Edition lisatud. Tekkis huvi. Ma loen täpselt, mis on kirjas. Tekkis huvi ja downloadisin, panin mängu tööle, uninstallisin. Aasta 2020 kohta nägi nii halb välja, et ei kutsunud üldse uuesti mängima. Mafia 3. Kuna see mäng oli launchi ajal paras katastroof tehnilise poole pealt, siis õnnestus Eroniksis 10 euro eest osta selle pre-order versioon. Mõned boonused ja füüsiline map. Mängu karp on sama paks nagu vanasti VHS kassetid olid. Mäng on kuuel DVD-l. Õnneks mängu kood töötas Steamis ja selle asemel, et järjest kuuelt plaadilt mängid stallida, sai see kiiresti Steamis sikutatud. Mulle see mäng vastupidiselt ülejäänud maailmale väga meeldis. Story tegin läbi ja grindisin natuke achievement'e kah. Eraldusin kõik DLC-d ja tegin neid ka läbi. Mänguaeg Steamis 89 tundi. Osse kurat. Wow. See on tema lause, see on minu lisanud. Nii. Imelik on see, et... See on väga ragnarilik. Ja. Kriitik jätkab. Imelik on see, et mina ei kohanud ühtegi paagi. Mäng töötas perfektselt. Minu ajaks see igav ei olnud. Resident Evil 7. Fantastiline mäng. Mulle see uus suund väga meeldis, sest viimane Resident Evil, mis mulle meeldis, oli viies osa. Hirmus on Re 7 kohta vale sõna, sest hirmsat ei olnud seal midagi. Õige sõna oleks pigem rõve või jäle, sest kogu see maja seespoolt oligi rõve ja räpane. See ühine õhtusöök oli jälk. Loodan, et Re 8 tuleb samas stiilis ja veelgi rõvedam. Minu jaoks on Re 2 remake palju hirmsam. Ma ei taha seda mängida isegi siis, kui mul on see suur relv ja olen surematu. Mis on suhtesi? Tõsi. Assassin's Creed Odyssey. Eriti pikalt sellest ei räägi, kuna olen seda mitu korda maininud, et see on üks mu lemmikuid. Ainus uus info võiks selle kohta olla see, et mängisin kah naistegelasega ja minu üks salamissioon oli teda voodisse saada võimalikult paljude NPC-dega. Päris palju õnnestus korda saata. Hea mäng, naerunägu. Okei, see pole naerunägu, see on see... Keel suust väljas. Death Stranding. Death Stranding. Ma ei saa aru, mida Ragnar seal muneb nende mõtetute asjadega. Mina ei ehitanud seal mitte midagi. Kõik teed ja muud säärast olid juba teiste mängide poolt tehtud. Mäng muidu oli väga hea, aga selle mängu puhul tekis mul see tunne, et millal see küll läbi saab. Vahepeal oli mul mitme kuu pikkune puhkepaus sellest mängust. Imelik on veel see, et naine mul käskis seda mängida, sest see on siiani ainus mäng, mida ta huviga kõrvat jälgis. Talle muidugi meeldib Norman Reedus kah. Suures venna mängustiil ja küll selline, et kui mina vaatasin, tulin vennale külle, vaatasin peaaegu, kuidas ta Test Endingut mängis, ma mõtlesin mingi, okei, esimesed 15 minutit, et ruvitaga pärast mingi, kuuleks sa, mingid storyt ka teed siin, mis sa teed siin? Kule, mine tee nüüd midagi huvitavad. Need on osa mängust, mida Kojima lõi siin, kuidas sa saad öelda, et need on mõtetud lisategevus? On meil kommentaare. Aga kui kommentaar ei ole, siis ma jätkan kriitikuga. Uus Call of Duty. Kuna Call of Duty Modern Warfare 2019 on väga hea mäng ja Warzone 2 tundub, et minu jaoks parim Battle Royale, siis isiklikult ma ei sooviks uut Call of Dutyt. Praegune Call of Duty võiks olla nagu Windows 10, et seda vaikselt uuendatakse ja lisatakse uut stuffi. Nad võiks jätta vahe sama palju nagu oli Battlefield 1 ja Battlefield 5 vahel. Ma ei kujutaks ette, et ma peaks uues Call of Duty hakkama multiplayerit niimoodi otsas peale alustama. Uus Call of Duty võiks olla ilma multiplayerita, et siis oleks põhjus praegune multiplayer kauem elus ja aktiivsena hoida. Olen sellega nii ära harjunud, et ei viitsiks nullist alustada. Allaniga olen nõus. Ghosts oli täiesti kood. Yes, lõpuks ometi. Wow. Üks inimene, kes minuga nõustab. Personal win. See on oluline win, sest ta on ikkagi meie kõige nagu põhilisem kommenteerija. Täpselt. Ei saa aru, miks see nii negatiivselt vastu võeti. Tegin sellele Steamis isegi kõik achievementid ära. Aga Black Opsi seeria on see, mis mulle üldse ei meeldi. Esimest Black Opsi proovisin ja üldse ei olnud tõmmet. Kunagi Black Ops 4 multiplayer open beta, siis sai seda ka proovitud. Issen, kui kohutav see oli. Seega pole siiani ühtegi Black Opsi mänginud ja ta ühtegi Black Opsi uut osa kah. Oota, ta pole ühtegi peod mänginud. Ei ole, jah. Oota. Kuule, kas Black Ops oli see, kus ta... Ta mängis esimest ja ühtegi teist pole mänginud. Kas esimene Black Ops oli see, kus sa läksid kulaagi ja olid...
Yeah. Aga see Reznov ja Gulag oli ka Black Ops või? Vaata see, kus... Sa päästid numbers, seda... Numbers, what do they mean? Sam Worthington ja suhtud asja, see oli esimene või? Yeah. Reznov oli World at Warist, ma mäletan, kui fucked up see oli, et oota, mida, sama tegelane? Ja tegelikult see oli sama tegelase peas, no, what do the numbers mean, nagu skisofreen ja ründus oma sõpru ja kõik see, ei päris äge ikkagi. Nii, viimane osa kriitiku... Jaa. Nii, Ghost of Tsushima, selle aasta oodatum number 2 mäng, vaatasin seda saadet laivis. Sony on ikka hunnik sitta, ei suutnud ülekannet laivis 4K-s teha, ei tea küll, kuidas Microsoft suutis. Aga mäng alguses peale seda videot vaadatust tundus päris meh, tõmbas korraks haipi maha. Aga siis, kui tuli see Ghost Stealth, siis läks haip minu aeg jälle lakke. Meeldib, et see mäng meenutab Assassin's Creed'i. Keskkond on ilus ja temaatika mängu läge. PS, Ragnar, kui sa oled nii tarki kõiki näinud, siis ole nii hea ja saada mitu lehekülge uuenduslike ja siiani kasutamata mehaanikaid ja ideid mängutootjatele. Sa võiks aru saada, et mängud on ammu juba hakkanud teinedest kopeerima ja asju laenama. Uuenduste väljamõtlemine ei ole nii lihtne. Ja olen suht kindel, kui näiteks Valhallas tehtaks mingid kardinaalsed muudatused, siis oleks kisa palju suurem. Aga okei, nüüd vist sai selles korras kõik kirja. Olge siis tublid ja püsige terved, teie kriitik. Vaatan, kriitikul kisub nagu... isiklikus Ragnarisust. Ei, kriitik on suur Ubisofti fänn, asja on selles. Talle väga Assassin's Creed'i seeri meeldib. No see on, tegelikult selles suhtes ma olen nagu jah nõus, et tänapäeval mängude nagu ideid, uusi ideid on väga keeruline välja mõelda, sest nad on ju ikkagi jätkuvalt on kõik põhimõtteliselt juba tehtud. Jah, aga samas see ei ole ka nüüd põhjendus, et miks üks ja sama stuudio teeb ühes ja samas mänguseeres kogu aeg täpselt samasugud asju, ilma et isegi üritaks midagi uuendada. Mm-hmm. Et see nagu viimastes Assassin's Creedides, okei, võibolla tõesti, Odysseys oli pigem tunda, et lihtsalt kuhjame mingid asjad kokku, mida me oleme juba kasutanud, me ei uuendane mitte kuidagi, isegi ürita, siin ma olen isegi märke sellest. Sest no, miks mul Origins meeldis oligi sellepärast, et see uuendas valemit. Mm-hmm. Aga Odyssey lihtsalt korjas kõik kokku, mida on seere varem teinud ilma seda kordagi nagu uuendamata. Okay. Aga ei, ma ei ole nii tark ja nii kõike näinud, kui sa arva kriitik. Et, mm-hmm. Kas me nüüd hakkame kirja alguses peale läbi analüüsima ka või? Ma arvan, et mitte või piisas nendes. Selles suhtes, et mis ma võib-olla... omas kommentaaris tahaks öelda, et jah, see Call of Duty osa näiteks, et multiplayeris tõesti, et praegune multiplayer töötab väga hästi, väga hea on see, et ausutades mina ka ei tahaks, et sinna tuleks mingi, noh, nagu ikka Call of Duty ja siis sinna tuleb uus multiplayer, bla bla bla, et nagu tehke lihtsalt mingi single player osa vahepeal, kui te tahate nii väga teha, sest ideeliselt on see mäng piisavalt tugev, et sinna lihtsalt see aastat teha siis mingi suurem uuendus peale. Et see ongi, nii? Kas nad on tõesti iga uue Call of suurema peaseeria, mainline seeria? Kõigi Call of Duty'ga on uus multiplayer. Alati uus või? Jah. Ainult asja, mida olnud pole näiteks see, et see Call of Duty Black Ops 4 seal polnud mõju seda single playerit. Jah, seal oli ainult multiplayer. Jah. Ja see kõlab küll veidi oli väga kohutav. Ja. See kõlab küll veidi raiskõlmisena. Ma olen kriitikaga nagu nõus selles suhtes. Mitte, et ma Call of Duty multiplayerit mängiksin. Uh-huh. Ma olen vist elus paar korda seda mänginud ja enam ei taha ka. Uh-huh. Battlefieldiga sama, et ma lihtsalt ei ole multiplayer inimene. Ainukene multiplayer, mis mulle sobib, on Friday the 13th game private matchis oma enda sõpradega. Uh-huh. See toimib. Aga see on jah üllatav, ma arvasin, et nad on ikka hoidud midagi alles ka. Ei, ei selles suhtes, et nad hoiavad enda multiplayerid igal mängul väga pikalt elus. Näiteks Coasting multiplayer siiamaani töötab. Seal on mingi keskelt läbi, noh, mingi 1000-2000 inimest veel mängib, aga noh, mäng töötab. Et selles suhtes nad hoiavad igat seda mängu elus ka veel hästi kaua. Mm. Nagu just see, et serverid on püsti, aga üleüldises mõttes ei ole mõtet sul iga aasta igale Call of Duty'le treida seda multiplayerit. Ja selle mõttes, kui sa tuleb järjest välja uued Call of Duty'd,
sa pead mingi aja elus hoidma seda multiplayeri, muidu tekib kisa. Mm-hmm. See ongi mitu meeskonda tegeleb ühe multiplayeri elus hoidmisega või sama meeskond tegeleb mitme multiplayeri elus hoidmisega. Mm-hmm. Et mõnes mõttes jah, et Call of Duty 2019 multiplayer võikski jääda selliseks nagu ta on koos Warzone'iga, mm-hmm. mida arendatakse kogu aeg edasi umbes nii nagu Apexit ja Fortnite'i. Mm-hmm. Ja kogu aeg võiks teha neid story-based kampaaniaga Call of Duty edasi, ja, aga tõesti. Ja tegelikult, kui aus olla, siis ei pea iga aasta põhimõtteliselt juba tehtud nagu uuesti treima ka. Noh, aga nüüd me näeme kuhu poole muidugi see studio või noh, see publisher nagu läinud, et me rebootime olemasolevaid seeriaid. Mm-hmm. Et viimane info vist oli, et see Black Ops on Vietnamis ja... Ja. Mis tegelikult on siis reboot kogu Black Opsi seeriale ja... Samas ma vist saan aru, et äkki Black Opsi multiplayer oli suht siuke, esimese Black Opsi multiplayer oli ka siuke väga populaarne, vist kahe oma oli veel kõige populaarsem, et noh, ma saan aru, et eks igal nagu sellel temaatikal on seal mingid oma fännid, aga sinimaani vaadates multiplayerid, siis tõesti see nagu 2019. aasta nagu multiplayer on kõige parem nendest. Ta lihtsalt toimib igast aspektist. Näe, kui ma oskan täpselt sinuga nii palju kaasa rääkida, et seda 2019 aasta tava multiplayerit ma mängisin suht palju. Uh-huh. Ja see mulle kõik kompotina väga meeldis, kui esialgu ma teda kritiseerisin monotoonsuse ja igavuse poolest. Või no, kuidagi rutiini tekitamise poolest, aga seal hiljem tuli piisavalt palju uuendusi, et seal lõpus. Tõesti see gameplay oli niivõrd mõnus, et ma ei tahnud, et see enam jälle muutuma hakkab, jälle on vaja nullist teha kõik ja jälle on vaja kogu aeg midagi muuta ja uuesti mõtlema hakata, et see on kuidagi tüütu. Coasti osas, et miks seda maha on tehtud, on mina nii palju aru saanud, et mitte kellelegi väga ei meeldinud see loo osa seal. Samas mitte kuskil, nii palju kui muurinud, mitte kuskil ei räägita sellest, kui hea on tegelikult see multiplayeri osa seal. See on väga okei, multiplayer on see. See ongi veidi, et kõik keskenduvad sellel negatiivsel, mis puudutab mängu nagu seda üksikmängu kampaaniat ja kunnustatakse ära see, mis tegelikult väärtuslik ja hea see. No ütleme, et okei, jah, võib-olla ideeliselt oli see nagu loo osa siuke veits lamp, aga samast oli väga tuus. Mulle ta just meeldiski see, et sa oled mingi siuke koljumaskis tüüp kuskil võtab mingeid vendi maha, saad mööda maja seina köiega edasi joosta. Et siuks on nagu väga ägedaid momente oli seal palju. See Ghosti nagu see story kampaania on miinus oligi vist see, et siin oli neid need ägedud momente hästi palju täis topitud. Ta oli nagu best of kogu seeria omast ja lõpuks oli see, et nad omavahel ei töötanud omaselt enam. Mm-hmm. Et ma ei eelda teda lõpuni mängin, no, tegelikult peaks. Mina mängisin selle läbi, noh, ma ostsin ta selle Hardened Editioni siin PlayStation 3-le, aga siis ma mingi hetk ostsin, mul oli mingi sooduskupong oli seal kaasa, siis ma kasutasin selle ära, siis ma sain PlayStation 4-le selle vist mingi kümpsiga. Mhm. Siis ma mängisin seal ka uuesti läbi nii-öelda parema graafikaga, aga multiplayerit mängisin 3 peal edasi. Tüüpiline. Mm-hmm. Nii, mida ütles kriitik veel? Ma tahaks kommenteerida tegelikult selle Ghost of Tsushima suhtes, et ma olen nagu temaga suht samas paadis. Mm-hmm. Kui ma seda, mis oli State of Play raames oli, eks? Mm-hmm. 2 nädalat tagasi. Ja. Et kui ma seda gameplay virjad vaatasin, siis ma olin ka veits underwhelmed. Et ma nagu ootasin midagi rohkemat, midagi nagu kuidagi rohkemat ja ma olen nõus, et selle Ghostina nii-öelda stealth killid ja kõik suksed asjad tundub, et toimib. Aga huvitav see, et ma just täna lugesin, et kuidas mänguarendaja Sucker Punchist ütlesid ka, et nende suurimaks inspiratsiooniks oli esimene Red Dead Redemption tegelikult. Mm-hmm. Et sealt nad selle suurim inspiratsiooni saidki, millega ma olen nõus, sest mul ei tunda Assassin's Creed kohe vähe. Mul tuli kohe see, et okei, see on realistlik Jaapani keskne third person action adventure. Okei, selge, see on siis põhimõtteliselt Red Dead, lihtsalt ta ei ole seal metsikus läänes Amerika mandril nii-öelda. Mm-hmm. Ja, ei, see mäng selles suhtes nagu ta ei tekita sinus mingit vau-efekti, aga
ja mingi noh , võib-olla no, graafiliselt on mingid siuksed iganenud elemendid sees , aga kui sa vaatad jah, teisest et küljest , et kuidas sul oli nagu looduse reageerimine tuulega ja seda , sest see oli jälle nagu siuke uus elemend , mida sa ei näe . Ta tundub olevat siukene spetsiifilisem kunstiline stiil pigem , visioon ja esteetika nii-öelda . sest noh , ütleme nii , et ma praegu mängin ju Witcher 3 ka PlayStation 4 peal ja Witcher 3 nagu näeb palju huvitavam , mitte parem , vaid palju huvitavam välja võrreldes selle State of Play Ghost of Tsushima videoga . Aga samas mulle meeldib selle Sucker Punchi lähenemine seal , et ma ei tea , millest see lähenemine tingitud on , eks ma pärast saan teada , kui mäng lõpuks väljas on . Aga see nii-öelda samurai filmidest inspireeritud stiil ja vesternites , esimest Eder'i inspireeritud stiil annab küll mõista , et nad leidsid mingisuguse oma valemi ja jäid selle stick to it nii-öelda , jäid selle juurde . Witcher 3-ga seoses ma tahtsin öelda sulle seda , et mingis osas sa ei saa võrrelda seda , sest sul on siiski 8 raamatut , mille ainetel sa said kogu mängu üles nagu kütta . Ei , ma pigem mõtlesin nagu visuaalselt rikkust nii-öelda , et mis sul, kui sa paned mängu tööle ja jalutad maailmas ringi , siis sa sind lööb pahviks , see on siia mu vana mäng selles mõttes , et lööb pahviks siiamaani see selline Poola metsade rikkus nii-öelda , et kõike on nii palju nii-öelda . aga siin on nagu tundub , et nagu hoopis vastupidi ja mulle nagu täitsa meeldib see lähenemine , vahelduseks on see midagi sellist , mida , et selle kohe ei panda , ma ei tea , vihma näkku laristama ja näe , siin on mingi puu ja siis ma raputan hästi seda kõvasti , et et kõik vaataksid , kui PlayStation 4 võimeline on . aga ei , selles suhtes jah , ikkagi see nagu Tsushima nagu tekitas minus küsimuse , et noh , kui ma vaatan teisi PlayStation 4 mänge või Xbox'i mänge , et kuidas nagu üks stuudio suudab suht palju sellest nagu vanast konsoolist välja pumbata , samas kui teised nagu absoluutselt nagu ei suuda . ei , see on suht hämmastav ka tegelikult küll , et nad juba Horizon tegelikult pigistas välja , mitte Horizon teine stuudio hoopis , aga Infamous pigistas ju ka tegelikult välja , ta tuli üsna ju PlayStation 4 alguses ka veel . ei , tuli paar aastat hiljem . ei , Infamous , kas ta ei olnud mitte launch title enda ? Oli küll ja ma ütlesin praegu segamini , et see . kuule , aga siis ongi , et see . Horizon tuli hiljem . Sucker Punch nagu alustab ja lõpetab mingis mõttes seda life cycle'it nii-öelda enne , noh , põhimõtteliselt enne seda , kui viies maandub . Aga ma tahaks , nii . ei , ma lihtsalt tahtsin veel omalt poolt öelda , et noh , see , ma arvan , et Tsushimat ma nüüd ei torma ostma kohe , aga ma tahan ta mingi hetk nagu ära proovida . et kindlasti ta ei ole see , et ma nüüd jooksen rahapakk käes ja anna mulle see mäng , anna see mäng . Seda päris ei ole jah . ta ei ole nüüd mingi Horizon Zero Dawn selles mõttes . Et kui sa vaatad selle mingit reveal trailer'it , siis mingi gameplay trailer'it , siis on umbes selline , et mingi . vaata , palju mul arvel nüüd raha alles on . aga Tsushima suhtes tekib mingi teatav ettevaatus , aga samas ta on väga , väga intrigeerinud , ta tahaks veel näha ja siis otsustada . Olgem ausad . nagunii mängin seda  jah , ei kindlasti mingi hetk ma proovin ta ära , aga lähima paari-kolme kuu jooksul ma arvan , et ei . et võib-olla . ma ei tea , ma arvan , et need mängud tulevad praegu nii ideaalsetel aegadel välja , et noh , nüüd saab raha kasutada Last of Us 2 peale , siis saab sealt järgmine kuu kasutada raha Ghost of Tsushima peale . ehk siis ja, ei ole konkurentsi . ma ootangi juuni algust , et ma saaksin oma Last of Us 2 pre-orderi ära teha . No hind on niikuinii , hind jääb samaks niikuinii , mis ta on , 60 eurot jah , 70 eurot . 62 ta vist hetkel on eelmüügis on 62 ja siis täishind vist on 70 . selles suhtes Final Fantasy 7 remake'i , selle ma ostsin ka kohe , kui see välja tuli 70 euroga ära , silm ka ei pilkunud ja . no aga kahetsed sa seda ostu või ? ei , ma sain mingi 50 tundi mängitud ja ma tean , et mul on seal gameplay content'i veel , mida teha , et ma olen väga rahul oma eluvalikutega . ja rääkides Final Fantasy vist ongi minu järgmine mäng , et kui mul Last of Us 2 läbi on , siis ma ostan kohe Final Fantasy otsa . ja siis alles pärast seda ostan Ghost of Tsushima ära . mingid soodukad varsti tulema . aga kui me hakkame joone peale tõmbama kriitiku kommentaaridele , siis ma lähen korraks tema Death Strandingu juurde .
jaa , ma ootasingi seda momenti . Esiteks , kui ta ütleb , et mulle jääb nende mõttetud asjadega , minu jaoks need pole mõttetud , sellepärast et ma olen teda 83 tundi mänginud ja ma olen chapter 9 alguses . palju kokku on ? 15 . aga mind nagu see just paelub see , et kõikide lisa nii-öelda missioonide tegemine , mis tähendab ühe paki ühest kohast teise viimine edasi-tagasi , osade käest sa saad nii palju nagu taustainfot ja nad saadavad sulle kirju meile , mida sa saad selles puhkeruumis lugeda , sa saad maailma kohta rohkem teada . ehk siis see nii-öelda selle sisu läbimängimine , see pakutava läbimängimine , mida ma ilmselgelt tegin liiga kaua , aitas mul nagu mõista ja aru saada sellest maailmast läbi nii-öelda tavalise inimese vaatevinkli . et kui ma lõpuks story'ga hakkasin edasi liikuma , sest kohe , kui sa lõpetad selle kolmanda chapter'i ära , story hakkab jumala kiiresti liikuma  siis ma tundsin , et ma tunnen seda maailma palju selgemalt , kui ma teadsin mängu alguses , et ma tunnen , et ma oleksin väga paljust ilma jäänud , kui ma oleksin kohe rush inud story'ga kallale . ja see , et ma saan mängu lõpus jääda kõiki neid pakke ära viima , ma noh , seda ma ei viitsiks teha . pigem teen need kõik kohe ära . pluss kõik see ehitamine , see konstruktsioonide ümmise sa tegid . et kriitik ütleb , et ta ei ehitanud seal mitte midagi , kõik teed olid valmis . ma ei tea , minu jaoks ei olnud kõik teed valmis , jällegi ma ei tea , kuidas Death Stranding'u see kogu see multiplayer osa tegelikult töötab . mingid süsteemides ma vaikselt on aru saamas , aga mina pidin küll enamus teid ise ehitama , minu jaoks polnud teed valmis . ja ma olen ehitanud väiged , läksin mägedes , lumistan mägede , ehitasin kõik mäed zipline'e täis , et ma saan ülikiiresti liikuda ühest punktist teise . et tegelikult mägedes ma jalutasin lumes jumala vähe , siis kogu aeg lendasin mitte zipline'e ringi ja see oli minu jaoks nii lõbus . ja nii huvitav ja lahe , kuidas sa saad näha siis , et keegi on mägedesse teinud üksiku zipline'i , mis pole mitte millegagi ühendatud . justkui selle jaoks , et tüüp oli nii kõrgel, et ta nagu mõtles , et keegi teine tuleb alt niikuinii vastu ja näeb seda ja teeb ära selle , saab ülikiiresti mäkke tagasi . et sa nagu näed vaeva mängija nimel , keda sa kunagi võib-olla ei kohta , aga sa saad tema käest like . Selle koha peal ma ütlen nii palju , et ma pigem kadestan sind , Ragnar , et sa suudad nagu leida mängus enamat kui ainult story läbinühkimine . Ja sõltub jälle mängust , et ma väga palju ei , osade mängude puhul ma ei viitsi seda üldse teha , mõne puhul ma mängin lihtsalt julmalt loo läbi , sest noh , Assassin's Creed Odyssey minu jaoks oli niimoodi , et julmalt lugu läbi , sest ma lihtsalt kõik muu tegevus on iga minu jaoks . Sest aga ma enda puhul olen avastanud seda , et mida vanemaks ma saan , seda kärsitumaks ma nagu mängu puhul lähen , et ma tahan kiiresti mängu läbi saada ja eluga edasi minna . aga see võib-olla kuidagi , see Death Stranding kuidagi vajutab selle , nendele nuppudele , kus on see , et sa tahad nagu , sa satud mingisse rutiini , et ma teen selle pakki ära , ma viin selle kaasa , siis võtan selle ka kaasa , ma lähen ju sealt mööda , võtan ju need kaasa . aa , ma saan nüüd tagasi minna , siis mul on ziplinid nüüd paigas , mul on auto , mis tegelikult tuleb välja , et auto jookseb igalt poolt üle . Kui sul on tunne , et sa ei saa autoga mäkke , siis tegelikult sa saad autoga mäkke . Vahet pole , absoluutselt igalt poolt saab autoga üle . ma läksin nagu sinna Tar Lake'ile äärde ja ma mõtlesin , et siit ei saa autoga alla . Lähed alla , sain autoga alla . pluss nagu Death Stranding ongi ju mõeldud ju nagu kõigile , selles mõttes sa võid rahulikult story't nautida . Ma ei ole otseselt Death Strandingut mänginud , aga vend on mulle väga palju rääkinud sellest , ta on suur fänn ja armastab seda , kuidas seda seal niimoodi teha . Sa kohe näed ära , et see on Kojima mäng , sest sul keset vahevideot , CGI vahevideot , Nicolas Winding Refni näoga Hartman , kes räägib hoopis teise briti aktsendiga näitleja poolt , on sisse räägitud , jagab Samile like keset videot . ja see like tuleb sulle ekraanile ka , et Hartman andis sulle 20 like'i ja Hartman teeb seda umbes niimoodi  näitab niimoodi , see on nagu nii uncanny , et miks see seal sees on , aga samas see sobib kuidagi . aga selles mõttes , et mina ootan küll seda momenti , millal ma jõuan selle lõpuks ära osta . ma vaatasin oma kujutletava kella praegu , et millal ma ostan selle . mul on päris kell ka tegelikult . selles mõttes , et huvitav on see , et sa võid teha nii palju , noh , tavamõistes paska , kui sa vähegi tahad . ja siis oma tempoga minna story't tegema või lähed kohe tegema  ma leian küll , et see on parim asi , mis saab üks mänguarendaja tegelikult mängijatele anda . pluss ma saan jutust aru , et sa ei ole tegelikult lukustatud kuskile , et sa võid rahulikult edasi teha . see võib olla raskem , aga see ei tähenda , et see on võimatu . seal ei ole mingit lukku , sa võid kohe absoluutselt , kohe kui sul on võimalus edasi minna . mängija ütle sulle , et sul peab olema teatud asi ja sa pead seda kuidagi treima endale , ei , mine kohe edasi , mine kohe story'ga edasi
sa võidki teda ainult 15 tundi mängida, kui tahad. Siin sa ei pea 183 tundi mängima. Aga lihtsalt ma tunnen, et siin on see element sees, et siin tekib see Dishonored 1 efekt. Et kui Dishonored 1 tuli välja, siis paljud tegid selle mingisuguse 2 tunniga läbi ja see mõtetu mäng. Jaa, ma mäletan seda jama. Ja siis studio tuletas neile meelde, et see mäng ei ole läbi jooksmiseks mõeldud. Ja tüübid, kes esialgu seda mängisid, võtsidki selle korva, mis ta nimel võtsid kätte, jooksid kogu mängu ülikiiresti läbi. Ja siis studio tuletas meelde, et te peate ju nagu stelti kasutama, aeglaselt liikuma, maailmaga tutvuma, storyt tegema. Aga mäng andis selle võimaluse läbi joosta. Ja Death Stranding on samamoodi, et kui tekib see element, kui inimesed jooksevad selle mängu kiiresti läbi, siis see tundubki, gameplay on igav, story on äge. Aga mul on see, et ma olen nii kaua gameplayt teinud, et mul on gameplay jumal äge ja story on ka äge. Kuigi see tekitas nüüd elementi, kus Allan tuletas mulle meelde story elementi, mida ma absoluutselt ei mäleta enne mängu algusest. Sest mängu algusest on möödas 83 tundi pluss mingi november, detsember, jaanuar, veebruar, märts, 5 kuud, kui ma mängu üldse ei mänginud. Uh-huh. Et mul läks meelest ära juba. Vot, aga kommentaarid on kõik, lähme edasi mängude juurde. Just. Allan, sa oled mänginud ainult ühte mängu. Mis juhtus? Tegelikult kahte. Ja sul on kirjas üks. Jaa, aga need on Mafia 2 Definitive Edition ja Mafia 3 Definitive Edition. Okei. Nii, aga nüüd sa saad siis öelda, kas sa nõustud Mammuti kriitikaga? Jaa. Ja tegid kriitiku kriitikaga ka? Jaa, selles suhtes, et mina mängisin seda PC peal, sest konsooli peal ma ei ole seda kunagi omanud. Hästi ammusel ajal sai see PC peal ostetud. Siis ta ei muidugi ka pooleli, sest juba siis ta minu mõelest oli suht siuke üle kivide ja käendude just tehnilises mõttes. Mäng ise on super hea nagu story ja see on väga, väga lahe, aga just see tehniline pool ei ole seal kiita. Kas sa said siis mõlemat tasuta nii-öelda või? Selles suhtes, et Mafia 3 oli see, et ma ei ole Mafia 3 mitte kunagi mänginud ja siis ma vaatsin, et punktide ees oli ta 8 eurot. Aga ma tean, et enamus nendel Definitive Editionidel on see häkk, et sa võid osta ka mingi vana selle nagu algse koodi, sa topid selle Steam ja sa saad selle Definitive Editioni kaasa. Oota, mida? Päriselt? Ja. Päris hea. Ja see toimib suht enamus mängudega Steamis nii. Võiks proovima. Ja, et, no, selles suhtes, et kuna sellest on nii palju halba räägitud, siis ma ei raatsinud nagu väga palju selle mängu peale kulutada. Mul ei ka samal põhjusel omal ajal see tegelikult mängimata. Aga ühesõnaga Mafia 2 juurde tulles, siis jah, ma nõustun sellega, ta on väga siuke ülejala tehtud. Ma ei nimetaks seda Definitive Editioniks. Ta on pigem mingi siuke vahepealne üllitis, et veidi on valgustust ja neid nahatoone ja neid on seal nagu parandatud. No muidugi Digital Foundry tegi ka selles põhjaliku video, et noh, seal nagu väidetavalt siis ikkagi nagu on tehtud, aga nagu arvuti peal see ei tule nii palju välja võibolla kui konsoolidel tuleb. Aga kuna ma lõpuks mängisin selle mängu läbi esimest korda, siis jah, loo osa nagu kandis selle nagu lõpuni. Et jah. Jah, mulle ka omal ajal lugu väga meeldis tegelikult. Seal selles suhtes, et võibolla siis mis kõige nagu häirevam oli see, et kuni chapter 13 oli mul nagu kaadrisagedus oli täiesti okei. Ja 14. chapterist alates hakkasid räiged frame dropid pihta. Ai, reis. Kas sellel oli mingi ilmselge põhjendus ka kuidagi arusaadaval kombel? Kuidagi... Ei, see täiesti lampi hetkedel nagu lihtsalt tekkisid need, et mul oli see, et why do you do this to me? Sest ma olen kuulnud, et konsooliversioonides olevad kõige suuremad probleemid siseruumides. Ja üks tüüp tuli välja, et kui enamus missioonid on sul kuskil laohoones või siseruumis, siis on ju kohutud mängida. Kusjuures arvuti peal mul oli samamoodi. Okei. Okay. Väga veidel. Just siseruumides oli see probleem. Aga põhiline probleem, mis mul seal oli see, et vaata, noh, seal tänaval vedela mingi, noh, see praht ja see, eks. Siis need detailid olid mul puudu.
ehk siis prahi ja pudelite asemel olid mul mustad ruudud. Oi. Või siis, või siis see, et sa said sellest, kus see praht või ajalehe tükk pidi olema, sa said nagu läbi põranda vaadata või midagi tükkest. No jah, okei. Okay. Selles suhtes, et kui sa nagu hakkad seda analüüsima, et kui tehniliselt, et jätkuvalt see Definitive Edition on ka nagu nii katkine, sest see sõber, kes seal on Joe, vist oli Joe. Joe, jah. Jah, siis sellega üks missioon, noh, ma usun, et siin võib juba ju rääkida sellest, mis seal nagu enamasti juhtub. See on väga okei. Okay. Ja et selles suhtes ongi see, et sa, üks missioon on, kus sa lähed Joe päästma, kus ta on seal mingi gangsterite käest peksa saanud, siis noh, sõidad autoga ära, mul oli kabriolet auto ja siis tüüp lihtsalt nagu pool keha oli nagu kuidagi sujuvalt üle valgunud üle ukse. Nagu selles suhtes nagu siuke lihtsalt siuke ühtane mass niimoodi valgus ja siis ta nagu pea liikus sealt niimoodi ukse pealt, siis ta kuidagi vaatas mind imelikult, siis ma olen küll siuke what the fuck. Ei, huvitav, aga kuidagi imelik tegelikult, et nad ei saanud selle ülesandega siis hakkama ja nüüd ma saan täiesti sellest murest aru, et kui nad teevad nüüd ju uue mootoriga teevad esimest osa, kas seda tahab siis sama saatus. Ma ei usu, ja, aga see tuleb ju augustis või esimene? Ja, vist küll, jah. Neil on siis aega see kõikide platformide lõpuni teha. Ilmselgelt teise ja kolmandega ei olnud piisavalt palju aega. See tundub nagu classic case of, ma ei tea, mingi crunching või et teeme kiiresti ja tulemus käes. See tuletab jälle neid mingisuguseid Arkham Knight'e ja ma ei tea, mis igas, et okei, mitte päris nii suur probleem, aga no varan teha sajad, kui kõik mängud olid katsid miski pärast. Ja. Meil on selline stuudio, kus on 50 inimest ja nad korraga tegid seal teise osa remasterit ja esimest osa nagu nullist uue mootoriga. Kas Definitive siis on ikka remaster või? Pigem on ju parandatud versioon või nagu täiustatud versioon. Jah, okei, okay, selles mõttes, Mafia 2 on selles mõttes veits täiustatud versioon, aga Mafia 1 peaks olema siis nagu uue mootoriga versioon. Eks see tähendab, et see on nagu remasterik. Tähendab, jah, ja. Ei, remaster siis on pigem ikkagi Definitive Edition ja remake, et nad teevad ikkagi nagu ümbruse. Pigem ta on nagu remake, aga sama mäng lihtsalt. Aga no jah, okei, okay, kui sa kasutad uut mootorit juba, siis see on juba ikka remake selle koha pealt. Jah, selles suhtes, et vaata, mina andsin selle mängule selle andeks, et tegemist on ikkagi 10 aastat vana mänguga ja kui sul nagu algmaterjal on ka siit, siis no ega sitast väga saia ei tee. Ma olen ka kuulnud, et oligi vist Digital Foundry või kus see oli, et arvati, et see oligi algupärase mootori probleem, miks seda ei saanud teatud valgussüsteemi uuendada. Et see oleks liiga palju ressursseliselt nõudnud. Aga noh, selles suhtes, et tore on, et ta nagu visuaalselt veidigi nagu paremaks tehti ja kui sa kannatad need bugid ära, siis on väga tegemist ikkagi jätkuvalt väga hea mänguga. Mafia 3 puhul näiteks mul oli kohe nagu tekis küsimus, ma täna meie level 1 Discordis küsisin, et kas selles mängus nagu reaalselt peabki olema tegelase liikumine ja autoga sõit siuk ujuv, plus siis see, et nagu täpselt nagu GTA's oleks mingi narko all, et see pilt on siuk udune. See on mingi veider, mingi motion blur, mis autoga sõit. Jaa, et see nagu selles suhtes, et ma isegi mingis mõttes saan aru, miks inimestele see mängi meeldi, sest mul hakkas seda mängides nagu, mul tekis see motion sickness või mis asi see on, et nagu ma ei suutnud nagu seda väga pikalt mängida. Isenesest lugu tundub ülituus, nagu tõsiselt tuus lugu. Valle peale kindlasti, ta lihtsalt see mäng, mis selle ümber tehti, see mind nagu väga ei tõmmanud. Või peaks uue võimalus anda, ma ei teagi nüüd tegelikult. Eks ma ikkagi nagu proovin ta kuhugi maale mängida, aga jah, see tehniline pool pigem arvestades, et tegemist on, mis ta on 2016 aasta mäng või? Jaa. Või 17 isegi või? 16 oli, ei 17, ai sorry. Jaa, 16 on oktober. Et no ikkagi põhimõtteliselt lihtsalt Mäkile tuli kas sellist just, et siis nagu selle mängu puhul tehniliselt oleks oodanud veits nagu paremat osa, aga no,
aga hiljuti inimesed avastasid, et sellesse Definitive Editionisse on peidetud Hangar 13 canceldatud mängust, mis oli mingi külma sõjaaegne spioonimäng. Et sinna on mingi kaart peidetud, mis puudutab nagu seda mängu. Koodi sisse või kuskile, et see on, jah. Okay. Aga Definitive Editionid löövad nii hästi läbi ja nüüd me saame confirmime ära, et tuleb meil järgmine mäng. Aga mida nad ei oodanud on see, et see, need kerged remasterid on hoopis veits nagu piinlik. Ma ei tea selles suhtes, et nagu lõppkokkuvõttes on tore, et nad tulid, aga nagu mingit, noh, ma pigem jään Mafia ühte ootama. Sest see on nagu mul kõige siuke südamelähedasem mäng olnud, et... Jah, et ma tahaks kolm proovida ja siis augustis mängiks esimest. Teist ma olen mänginud ja... Ma ütlen, et selles suhtes, et ma nagu elan selle kolme puhul, selle tehnilise osa elan täiesti üle, et selles suhtes lugu ise on üli lahe, et just ongi see ehe siuke 60-ndate võibolla keskpaik või lõpp. Ameerikas ja see, kuidas see rassism ja see seal nagu on, et see on nagu väga ehedalt on kujutatud seda. Et selles... Ja kolm oli ju, mis ta oli New Orleansis peimselt ju? Jah. Louisiana seal. Louisiana või Mississippi's ta vist ei olnud. Äkki tal sukkene visuaalsus, nagu sa praegu kirjeldasid, äkki ongi sellepärast, et noh, kõik need sood ja veekogud ja siis kuna swampy feeling pandud sinna juurde, et paju ja mis need kõik on. Ja, umbes nii nagu RDR 2 jookseks seal ringi äli kahtaliga võitlema. Põhimõtteliselt küll, jah. Üks missioon, mis juures on küll soos. Ja see on päris vinge. No seal vist oli ka need missioonid, kus sellised pidid nagu laiba viskama sohu, et siis tulevad need aligaatorid söövata ära vist. Väga võimalik, jah. Väga nice. Aga ei, ma ütlen, et selles suhtes, et ma ei ütleks, et Mafia 3 sit mäng on. Lihtsalt tal on täpselt samamoodi nagu kahel on tehnilisi probleeme palju. Kuigi, kas mingid artikled on juba välja tulnud uudises sel teemal, et miks need vead see ja see on? Või on veel vara? Praegu pole midagi räägitud, et noh, Duke ei peaks nagu midagi ütlema, et mis probleemist... Ma juba vaikselt kardan, et pärast tulebki välja, et jaa, ei, meil teine ja kolmas pidid ka tulema tegelikult augustis. Aga kuna korona tuli vahel, siis me tegime hästi kiiresti, et enne kui korona läbi saab, enne kui see lockdown USA's nagu... Ametikult lõpetatakse, siis osad mingi Georgia osariik tegi ennast juba lahti pooleldi nii-öelda. Äkki nad hakkasidki selle pärs kiirustama. Oota, kas Hangar 13 on mingi Poola firma või see stuudio või? Minus oli puhas USA stuudio. Okei. Okay. Ma vaatan niiks üks üle Hangar 13. Jäi nagu silma, et Mafia 2 lõpus näiteks oli... Jaa, USA jah. Oli väga palju Poola nagu perekonna nimega ja, tegelikult. Sest Mafia 2 ja 1 taga oli see 2K Tšeh, kus oligi see Vatra, mis ta nimi oli. No see tüüd, see suur habemik, kes hakkas tegema seda Kingdom Come Deliverance'i. Seal oli 2K Tšeh, kus edemas oligi Tšehid tegelikult ja midagi laatad pärit. Ma vaatan jah seda nii-öelda castisti, noh tegijate listis, kõik on mingid rämedad. Mitte ameeriklased. Selle mõttes hängi see kolmas osa oli esimene siukene enamjaolt nii-öelda ameeriklaste poolt tehtud täiesti. Studio ise on Kalifornias pärit. Samas nii vahva, et nagu 2K Tšeh teeb nagu täiesti ameerikaliku Mafia 2. Et noh, klassikaline Mafia lugu ju. Ameerika, et Kari Tšehe teevad võimest. Äge selles. Ja ma tahtsingi just öelda, et väga nagu hea on näha seda, et kuidas mitte ameeriklased teevad nagu nii detailse ja täpse selle Mafia liikmed. Noh, Mafia liikmed olid ka ju selles mõttes, tulid kuskilt mujalt Ameerikas, hakkasid selle elu elama, milles kujunes Mafia. Nojah, itaallased ja kõik sellised asjad. Samamoodi nagu mingi westernitega, et noh, Itaalias sai alguse, Ameerikas läks üle ja siis Jaapani samurai filmid mõjutavad üksteist westernitega koos ja nii edasi, et noh, kõik on kuskilt tulnud. Nii. Aga jah, ega rohkem ma nagu, ma põhimõtteliselt olingi nagu peamine siht oli tänaseks päevaks Mafia 2 läbi teha, sest kui juba selline versioon välja tuli selle üle, kisa oli nii palju, siis mõtlesin, et aga miks mitte, kui ma tasuta mängu saan, siis teeks juba selle läbi. Noh, kui seal How Long to Beat'is oli kirjas, et on 12 tundi pikk mäng, siis mulle, 12.
mulle reaalselt kulus vist kogu loo läbitegemiseks mingi 6 või 7 tundi. Oi. No ja nagu rahulikus tempos pigem või? No selles suhtes ma mängisin niimoodi, et ma tegin missiooni ära, veits tuiasin võibolla linnapea ringi ja läksin, võtsin järgmise missiooni ja niimoodi ta läks. No suur, ma sain ka seal vahepeal mõned korrad ja noh. Mis seal linna peal nii väga teha oli, ma ei mäletagi. Seal pesid on... autot seal või värvisid seda või? Mis seal teha oli? No sa saad garaažis saad värvida, tuunida, mis iganes. Jah, veljed ja pankuröövida oli vist. Sa saad poode ja pankuröövida ja siis ja. Neid autosid varastada ja neid siis sinna romulesse viia. Et otseselt seal nagu teha väga midagi ei olnudki, et pigem vist olidki mingid kõrvalmissioonid seal telefoni putkadest äkki või? Seal olid mingid suvalised juhuslikud missioonid ka, mille peale sattusid tänava peale. Mm-hmm. Ah, siis Playboy neid ajakirjuseid koguda. Jah, see on see kõige tähtsam element. Mm-hmm. Ja. Plus oli ju selle peategelase maja oli ka, kus sa said seal mingid asju juurde osta või midagi chillida seal sees või midagi laadus, et ma mõnetan. Ei tea. Ei panna mõnele. Sa ei käinud üldse tema majas või? Ei, ma käisin, sa pead minema, sa pead magama ja siis tuleb see järgmine päev. Aga ei, ma seal nagu väga majas sees ja aega ei veetnud. Mis äge oli see, et kui sul on Mafia 3 ka olemas, siis sa saad Mafia 2, saad mingi Mafia 3 need rõivad, mingi sõduri selle vormi saad ja mingid asjad veel, et see oli nagu päris pull, siuke väike lüke. Eks sõdur nagu Vietnami see, vormi või? No see, jah, see Vietnami vormi või see, millega see Clay sealt kolmandas. See on väga veide, sest need kaks mängu leivad ajas, et hoopis teises ajas aset nagu. 10 aastat või 10+ aastat on jah vahet. Et selles oli hästi nagu naljakas oli. Aga noh, vaata, ameeriklastel ju tegelikult peale teist maailma seda väga see vorm ei muutunud. Jaa, okei, seda küll, jah, seda küll, jah. Kui seal kolmandas oli küll selle, mis ta oli, Cassius Clay või mis ta nimi oli? Cassius Clay on keegi teine kindlasti. See ole Cassius Clay. Või mis ta nimi oli? Minu seda oli mingi oli, Clay või? Mingi Clay oli, jah. Mm. Mis siis on? Ei, kes oli Cassius Clay üldse? Cassius Clay on ju see, tead küll. Muhammad Ali või? Jaa. Jaa, oli küll. Okei, tuleb. Nii, aga Hendrik, räägi ka, mida... Lincoln Clay oli Mafia 3. Jaa, Lincoln. Oota, üks osa nimest oli mul õigesti meeles. Suurepärane, fantastiline. Hendrik, mis sa oled sina vahel mängid? Sa tegid Tarasta Vassi läbi koos DLC-ga see Left Behind. Left Behindiga, jah. Suures ootuses teise osa puhul. Mis mulle siis oli? Ootan seda teise Last of Us-i alguskuupäeva 19. juuni, et ma ei ole veel endale seda eelostu teinud, eks siis pre-orderit, aga eks ma nüüd juuni alguses teinud ära. No mis puudutab esimest Last of Us-i seda Left Behind-i, siis ma olen nagu day one, nagu esimest päevast väga suur fänn. No sama, mis Venda on seda alati ka siin levelis rääkinud ju. Nojah, pole lihtsalt ise kunagi lõpuni teinud, et vaadanud videoid. Jah, see ongi see naljakas osa, et nagu suur gamer, armastad seda seeriat ja kuulad Gustavo Santaolalla muusikat ja sul on mingi mad respect Naughty Dogile ja siis nüüd siin korona ajal mängid Naughty Dogi Unchartedid läbi esimest korda üldse puudutab neid. Ja siis võtab ette ka Last of Us'i ja Left Behind'i. Aga sellega on see asi, et nagu enda parem kindlasti rääkin ka, et me oleme mõlemad ju läbi näinud. Põhimõtteliselt Day One esimese päeval vaatas, mis seriaali on läbi, et mitu korda on isegi vaadanud. Mm-hmm. Et me nagu teame just kui Last of Us'ist ja Left Behind'is kõike. Mm-hmm. Täiega armastame Joel ja Ellie. Põhimõtteliselt nagu, aga väga huvitav oli nagu esimest korda reaalselt mängida. Mm-hmm. Et nagu, ta on nagu raske mängida tegelikult. Isegi ma pidin kohe teda easy peale panema, sest kui natukene lähed liiga närvi või liiga kärsituks, siis nagu mäng tuleb su juurde mingi, nii, kas sa nüüd jooksed ära või sured ära, et sa pead nüüd mõtlema hakkama väikselt siin. Et see ei ole mingi Uncharted 4, kus sa saad varjata ennast põsastikus nii palju kui tahad. Väga äge mäng, et siimaani toimib täiesti. Ma mängisin muidugi seda PlayStation 4 remastered versiooni. Uh-huh.
aga jaa , selles mõttes , et see pärast selle läbimängimist ja lehtmängi läbimängimist taaskord sai kinnitus see , et tule , või noh , vabandust , et see et see on ikka mäng , see on , võib öelda küll , et see on ühte mängurite põlvkonda või mängupõlvkonda defineeriv meistriteos , täiesti nõus sellega , kes kõik seda ütlevad . Muidugi ma olen tõenäoliselt sellest Uncharted 4-st nii sildas , et ma ütleksin selle kohta täpselt sama asja . et see , kõik see vendade lugu ja kõik see , kui hästi see kõik tehtud on ja engaging as fuck nii-öelda , et noh , jah . Mängud on nii loo kui ka tehnilise külje pealt on väga läbimõeldud . minu meelest . on . seal on kõik need elemendid paigas , story elemendid on paigas , võitluse elemendid on paigas , kombati elemendid on paigas , horror on paigas , seiklus on paigas , kõik on nagu piisavalt . ja eriti veel nii vahva on mängida Last of Us'i pärast seda , kui sa oled Uncharted'i seeria kõik neli osad läbi teinud  sest siis hakkab kontrast tekkima sellega , et Uncharted on ju räme action , räme hiilimine , räme tulistamine . siin sa tuled ja nagu pead kogu aeg mõtlema mingi neli sammu ette , kuidas hiilida , kuidas kõndida ja nii edasi . ma proovisin seda klikkerite teemat ka , et sulle öeldakse seal , et sa pead hästi aeglaselt kangi liigutama õiges suunas , et ta sind ei kuuleks . ma mingi yeah right , läksin lihtsalt vasakule kõkitades , kohe klikkan mingi tuli kallatappis ära , mingi okei , touché , et selge , ma siis pean korraldustele alluma . aga kõik need , kuidas seda öelda nüüd , action sequence'id või noh , areenid nii-öelda , areenad need on nii lõbusad , selles mõttes , et sa ei väsi ka sellest ära , et kõik need erinevad viisid , kuidas neid suuri kolle põlema panna , eemale meelitada , pommi alla panna või siis Left Behind'is , minu meelest Left Behind'is siis Last of Us'is , kuidas meelitada neid nakatunuid inimsõduritele kallale . Left Behind'is oli ju terve suur sektsioon selle teemal , üks väike set piece nii-öelda , kuidas sa lihtsalt ei pidanud ise mitte midagi tegema , lihtsalt vaatad pealt , kuidas nad lihtsalt tapavad . et täiesti vägev lugu , vägev mäng , täiesti , see on sihuke asi , mis läheb , iga kord , kui ma seda vaatan või mängin , siis ta läheb nagu täiesti hinge  et no ütleme nii , et sellest mängust on nii palju räägitud , et mul on raske nagu midagi siia juurde lisada , et ainuke asi , mis ma aru sain , oli see , et kui ma olin mõlemad mängud läbi teinud , siis ma läksin elasin nagu normaalset elu ja siis ühel hetkel vaatasin , et siin olin põhimõtteliselt , läksin vanematele külla ja siis vaatasin , et oi näed , siin on korvis on , või mitte korvis , vaid sahtlis on käärid . et ma kohe vaatasin seda kääri sellise põlguga , et ma peaksin selle üles võtma ja kaasa võtma . ja , et mingit pommi teha ja . jah , et sul on seda vaja , siis kõik see loot , see lootimise asi on küll umbes selline , et nagu tõenäoliselt , kui keegi vaataks pealt , kuidas ma Last of Us'i mängisin , siis ta põhimõtteliselt mõtleks seda , et kuule , äkki sa liigud edasi . sa ei pea igasse sentimeetrisse , millimeetrisse minema ja proovima sealt leida mingit paska  seal ei , igal pool ei ole mingit kuradi tolm , seda soola ja kuradi purke , et lõpeta ära ja pole vaja seda alkoholi ja vett nii palju . et nüüd ma olen nagu täiesti pumped up ja valmis Last of Us 2-ks . ma ei jõua ära oodata , ta näeb nii teistsugune välja . tänasel päeval tuleb ju see PlayStation State of Play või Sony State of Play , kuidas seda nimetatakse ? Sony State of Play , mis on siis teine nüüd , mis on järjest ühest konkreetsest mängust  see peaks ka nüüd olema mingi kuni 20 minutit gameplay , sama mis selle Ghost of Tsushima'ga oli . see on jah , salvestamise päeval , ehk siis nüüd kolmapäeval on ta . juba väljasin oma Facebook feed'i , on juba tulnud . nii . sul on tõesti päris huvitav selle koha pealt , et sa oled näinud Uncharted'i arengu ära nüüd ja siis The Last of Us'i arengu , ehk siis selle stuudio arengu ära näinud  okei , sa ei ole neid kõige vanemaid Naughty Dogi asju võib-olla mänginud ja nüüd sa näed siis . ei ole hea . Last of Us 2 . kahte frantsiisi olen mänginud , et Naughty Dog täiesti mad respect , nad kohutavalt armastan seda stuudiot , siin pole mingit probleemi . Crazy lihtsalt . samas praegu on YouTube täis videosid , et the history of the fall . jaa , see on täiesti masendav , lähed vaatad mingit uut ametlikku gameplay videot , mis on välja antud Last of Us 2-le . ma vaatan nad ära , siis ma arvan , et neil spoilida mulle midagi . Ja siis igal pool kohe hakatakse mulle soovitama mingit The Downfall of Naughty Dog ja kõik siuksed mingid hoiatavad klipid ja videod , kuidas mingid ennasttäis mängurid hakkavad seal mingit Social Justice Warrior'i vastast mingit agendat ajama , see on nagu
ütleme nii , et nagu andke andeks , aga põlema ja kohe ennast nagu , mis asja , nagu lõpetage ära , mängige , mängige , rahunege maha . see on sinu ametlik seisukoht , et võib tsiteerida . jaa , võib tsiteerida jah , et tegelikult ka nagu pange põlema ennast nagu okay. . koroona aeg pole ka mitte midagi õpetanud . lihtsalt inimesed muutuvad aina lollimaks ja kibestunumaks ja otsivad põhjendusi , miks Facebookis kommenteerida . mängi välja ja kõik aastad on suurepärane No täpselt , aga siis pärast Last of Us'i ma mõtlesin küll , et kuule , aitab küll mingeid postapokalüptilisi neid traagilisi draamasid ei jaksa enam mängida , et võiks mingi rõõmsamat mängida . ja siis ma vaatasin , et see The Long Dark on Steamis hästi odav , mingi 6 eurot , okei . mõtlesin , et kuule hea , aga ma olen ju seda mänginud siis , kui ta selles , kurat , mis see Steam'i see . Early Access . Early Access jah , et kui ta oli , kuradi aasta see jälle võis , 2000 , hästi ammu oli see . kui ta tuli sinna Early Access'i , siis ma mängisin teda ikka tunde , ma ei olnud nii mitukümmend tundi , seda story mode'i , seda Wintermute'i seal üldse ei olnudki . see tuli alles hiljuti tegelikult . sellest isegi ei räägitud . jah . 2014 tuli Early Access'isse . jah , et ma ei tea , kas ma sellel ajal hakkasin mängima , et aga jaa , ma mängisin jah neid sandbox'e ikka kohutavalt palju . Täiega nautisin seda ja nüüd ma nagu proovisin uuesti sisse minna , et ta on nii palju muudetud  ta on ikka veel tulevad need hotfix'id ja patch'id sisse . ma ei tunne mängu äragi . ma pidin hullumeelselt harjuma sellega , selle uue süsteemiga . üks asi on see , kui mugavaks kõik on läinud ja teine asi on see , kui uuenduskuur on läbi , et kõik on stiilsemaks teinud , kundeelikumaks ja nii edasi . mängu stiil on kõik sama , ma mõtlen just seda UI-d ja kõike seda . samas on alati , see on alati nii vastik tunne selle koha pealt , et sa oled mänginud Early Access'is ülipikalt  ja siis tuleb meeletu uuendus mingi , ah kurat , ma ei oska seda enam mängida . kusjuures , aga mina võtsin kohe selle Wintermute'i ehk siis story mode'i ette , sest ma pole seda kordagi mänginud , ainult seda mitukümmend tundi neid eraldi map'e teinud nii-öelda , püüdnud , ma ei tea . ma ei teagi , mis mul rekord olla võis , mingi 10 päeva või 20 päeva ei oleks püsinud , sõltub ka palju ma viitsisin mängida selles suhtes . aga harjub kohe ära , selles mõttes , et kohe , kui sa võtad selle Wintermute'i story ette , seal oli vist kokku , pagan , ma ei mäleta , mitu episoodi seal kokku on , 6 äkki või ? vaatame . sa võid vaadata , kui saad . Esimesed 3 on vist väljas ja teised olid luku taga . esimesed 3 ikkagi , äkki oligi siis 6 . Aga jaa , väga äge story , selles mõttes , see trade  no ütleme nii , et see , mis nad on loonud , see Hinterland Studios ehk siis see vaikne apokalüpsis , quiet apocalypse . selles nii-öelda kaugel Kanada metsikus looduses , kus kõik on üle võtnud apokalüptiline jäine lõputu talv , et see kõik on väga stiilne , väga äge ja kogu see ellujäämismehaanika ja see strateegia on minu meelest nii hästi läbi mõeldud ja töötab nii hästi ja kogu aeg on noh , sihuke tunne , et sa reaalselt elad sisse ja see ei ole kohustus ellu jääda . noh , story mode muidugi aitab kaasa sellele , et sa saad reaalselt ikkagi teistele tegelastele kaasa elada , neid välja aidata ja teada saada selle . kas story mode'is on nagu kõik need elemendid olemas , mis on selles survival mode'is ? jah yeah. . Oh, need tulevad okay. aegamisi aina juurde ja juurde , siin on ka palju selliseid asju , mida enne ei olnudki . ma ei tea , kuskilt mäest üles ronimine , vastava varustusega ja sihukesed asjad ja jänkude oimetuks viskamine kividega . sa viskad jänku , ta reaalselt paneb selle käe niimoodi , siis võtab selle samuse kivi kätte ja viskab selle jänku oimetuks , sa pead hästi kiiresti jänku juurde minema . see kinni haarab , muidu ta ärkab üles , võtab minema  siis võtab sa kätte ja siis ta annab sulle , ta võtab selle jänku reaalselt kätte ja paneb sulle ekraani keskele selle armsa jängukese , kes vaatab sind . ja sul on valik , et kas sa lased ta lahti või murrad kaela . mingi killid siis mingi . ja ta näitab kaamera ees niimoodi , kuidas ta murrab jänku kaela ära , peakscape ka niimoodi . ta on nagu seal RDR2-s , et Artur läheb ja võtab jänku üles , haarab kõrvas kinni , abiga tõmbab naha maha . alati tahaks selle peale , saab orava kätte või no Erder Roller samamoodi , kuule ma püüdsin orava kinni , samal ajal kui vend räägib , ma ei tea , elust ja armastusest , siis mingi .
tõmbab , verd lendab lihtsalt noh . aga praegu ma vist ei ole esimest osa ikka veel lõpuni jõudnud selles Long Darkis . väga meeldib , ta on nagu kunstilises mõttes on ta nagu üks ilusamaid mänge , mida leida annab . Mitte graafilises mõttes , aga kunstilises mõttes , et graafikat tahad , siis jah , on vaja ainult nelja mängida või las ta vast kaste oodata . aga kunstilises mõttes on see ääretult kaunis mäng . ta lihtsalt , ütleme nii , et kui nad pole seda ära trademarkinud , Quiet Apocalypse , siis nad peaksid seda kohe tegema , sest see on nende välja mõeldis ja nad on täiesti hunnitu töö ära teinud . et kohe , kui tekib mingi teatav väsimus , et ah , ma ei viitsi jälle ühte päeva , pean kuskile magama minema , siis sa saad aru , et oota , kogu see väike linn , kus ma praegu olen ja liigun pärast edasi , see on kogu minu mängumaa ju . ma saan endale , saad hakata strateegiliselt mõtlema , et okei , mul on vaja see missioon läbi teha , see on vastavalt nii kaugel . mul on vaja nii palju puid kaasa võtta , sest muidu sul on kott kogu aeg ju täis , seal on see limiit 30 kuni 35 kilogrammi . sa saad kogu linna endale täis stack ida põhimõtteliselt , et kui hakkab kuskil midagi otsa saama , okei , hunt on seal , minu maja on seal , lippad majja , võtad oma asjad kaasa , oma flare gun'i ka ja siis virutad hundile . samal ajal jooksed vanamuti juurde tagasi , et kuule , ma leidsin su stash'i ülesse . kas hundi saab maha lasta ja tema liha võtta või ? Ma ei ole veel proovida saanud , aga hundi maha murtud kitti saab küll salviga . Hundi poolt maha murtud kitsi , nende liha saab küll endale võtta ja ära praadida . ja kõik siuksed asjad ka , et sa , kui sa keedad endale seda , kui sa sulatad lund , siis alati on seal kirjas , et sa võid saada mürgituse , kui sa lihtsalt sulatatud lund hakkad jooma . sa pead selle enne , pärast seda ka läbi käima , eks ju , pead kaks protsessi läbi tegema , et lund saada  ja ainult 0,5 liitrit oma pisikesse väikesesse purgikesse , mille sa oled saanud pärast seda , kui sa oled need mingisugused konserveeritud need mangod või mingid muud asjad , siuksed virsikud ära söönud . et kõik on läbimõeldud , väga stiilne värk . Ta on ikka selles suhtes on siuke väga ehe survival enda  jah , ja ma olen täitsa üllatunud , et ta nagu ära ei tüüta , sest kohe , kui tekib see ära tüütamise moment , siis ta jälle nagu tuletab sulle meelde , et ja sa saad ise mõelda , ära nüüd muretse , me ei sunni seda mängima , et vaata , sa saad ise asja lõbusaks enda jaoks muuta , et noh  vägev selles suhtes ja kiiret ei ole ka kuskile , aeg ei jookse , sa võid seda ühte story segmenti teha nii kaua tahad . no seal tunnus külmuda päris kiiresti . No sõltub , mis raskusastmes sa mängid , seal on vist kokku äkki 4 erinevat raskusastet või ? mina mängin vist teisega , selline , mis ikka annab , noh , annab ikka challenge'i , see esimene oli see , et loodus sind üldse ei taha ära hävitada , siis ma mõtlesin , et kuule , aga see ei ole ju mingi challenge . praegu küll niimoodi , et sa jõuad huntide eest ära joosta , aga nad kaugelt juba hakkavad ulguma ja karjuma ja õiendama seal  täna oli küll see , et kõndisin , läksin metsas seal väikesest linnakest , esimene linna nimi on Milton , mis on põhimõtteliselt Paradise Lost'i autori , mis ta oli . John Milton , jah . jah , tema nime järgi saanud . Läksin lihtsalt linnast välja kiriku poole , keerasin natukene paremale ja seal oli väike siukene mingisugune kivihunnik oli ees . ja siis üks kits astus mulle otse ette ja ma lihtsalt vupatasin räigelt , ma mõtlesin , et see on hunt või midagi taolist . vandusin enda ette samal ajal , kui ta minust mööda läks , nii hästi rahulikult . mul ei ole relva ka , et teda maha lüüa , aga las ta läheb , kitsed on ilusad . see teeb hundi ja kitse segamini . Ta on lihtsalt ehmatav mind , ta on siukene ehmatav kits , lits , mida ? Kits , lits . kuule , aga jah , rohkem ma ei olegi otseselt midagi mänginud , võtan praegu rahulikult . või noh , tegelikult seda Friday the 13th the game'i olen küll Ragnariga mänginud . jah , seda me oleme nüüd vist 2 või 3 korda mänginud ja ta on endiselt väga katkine väga naeruväärne . viimane kord oli näiteks see , et ma peitsin ennast Jasoni eest voodi all . probleem oli selles , et vend oli Jason ja vend nägi , et ma ei olnud mitte voodi all , vaid voodi seest tulin välja ja seisin ühe koha peal . sa seisid voodi keskel , et jalad olid voodi all nii-öelda . ja , sest me esialgu arvasime , et see ühel tuttaval lihtsalt nagu sõbral lihtsalt nagu glitch'is , ta nägi valesti , aga ei , ma reaalselt ma olin voodi all , aga tegelikult teised nägid , et ma seisin selle kohal ja ta nägi mind ära , kus ma olen . et siuksed elemendid tüütavad ja teine asi , mis me avastasime , issand , kui tüütu on Jasonit tappa
seal on nii palju nagu reegleid , mida sa pead järgima . Oota , mina läksin nii-öelda magama ära . ainuke viis siis . poistega mängida , te tegite läbi selle siis või ? no jaa , aga lõpuks oli see , et me ei viitsinud seda teha nagu päriselt läbi , et me nagu mängisime kokku . et mina tulin Jasonina mängu , juhatasin ühe inimese , siis naise peab juhatama siis Jasoni majakesse , kus on Jasoni ema bluus . mille ta peab selga panema . siis Jason peab tapma ära vist ühe või kaks tegelast , inimest igaks juhuks . enne on kutsutud Tommy , mis ta nimi oli , Tommy . Tommy on kohale kutsutud , see on üks , kui piisavalt palju tegelasi on tulnud . mingi fännaga ta oli , Jarvis , Tommy Jarvis . Tommy Jarvis , kui piisavalt palju tegelasi on surnud , sa oled enne kutsunud Tommy Jarvis'i , kes ilmub shotgun'iga välja . nii , siis sa lähed , Tommy Jarvis läheb shotgun'iga Jasoni juurde . Jasoni juurde tuleb ka naine , ainult naine , kellel on ema kampsun seljas . ja , aga enne seda peab Jasonit maha peksma maski . Tommy Jarvis peab selle maski võtma , selle endale pähe panema . siis see naiskarakteriga mängib mängija , kellel on see kampsun seljas , peab kuu tähte vajutama arvutil , et see paneb selle ema kampsuni mõju peale , et Jason ei saa midagi teha . siis Tommy Jarvis , kellel on shotgun ja kellel on mask peas , saab alles teha see cinematic kill'i Jasonile . muidu see ei tööta . ehk siis see on tapmine , aga lihtsalt nagu ilgelt palju nagu meelde ja lõpuks me ei suutnud seda lõpuni teha , sest tapsime ta ära , vaatame , miks midagi ei juhtunud , ah kurat , me unustasime maski . ja siis me enam ei viitsinud uuesti proovida lihtsalt , nüüd me enam-vähem teame , kuidas see töötab , aga see on nii tüütu . ja kui ma mängin sulle mingit . neid stsenaariumeid on siis mitmeid või kas on üks mitmes siis või ? ei , Jasoni tapmiseks on üks stsenaarium , sest me proovisime niimoodi , et me . Kes kurat seda üldse proovib ? no proovib see , kui me türklastega mängisime , siis türklased türklased , seal oli kohe üks naine , kes oli selle kostüümi ära toonud endale . kui sa Jasoni majja lähed , siis Jason saab teada , et sa oled tema majas käinud ja läks kohe Jasoni juurde ja tegi ta vaikseks , aga seal jälle keegi noh , võimetuks nagu , keegi ei korjanud seda maski üles või mis iganes , keegi ei tulistanud teda õigel ajal ja umbes niimoodi . ehk siis seal on liiga palju siukseid asju , mida mäng sulle ei ütle kordagi . saab olla ühtegi selgitust peale selle , et sa saad Jasonit tappa  sest muude asjade jaoks on seal kõik step by step asjad välja öeldud , et sa pead panema selle phone box'i terveks tegema , helistame politseisse , ootame politsei ära , püüatsime bensiini , aku , võtmed . mis on naljakas ka see , et sul on sammud olemas , kuidas auto tööle panna , aga seal pole mainitud võtmeid . ehk siis esimene kord me panime bensu ja siis selle aku sisse , saame autoga ära minna . aa , meil pole võtmeid , kas kuskil ei keeras võtmed vaja , ei , läksime hakkasime võtmeid otsima , saime surma kõik  eks ta on tore mäng , aga mul on lihtsalt see , et ma lähme selle pealt üle , hakkame seda Dead by Daylighti mängima hoopis . et kuna me uudistel räägime ka sellest , et miks seda tasub mängida . kuigi Dead by Daylighti käest küsitakse praegu mingi 20 eurot Playstationi peal ja siis . jaa , aga see mingi Steam Summer Sale peaks üsna lähedal juba olema , et ootab selle ära . pluss tal iga DLC on ka mingisugune 3 eurot , ei rohkem . ma vaatasin jah , mingi kuradi , tahad seal erinevate tuntud tegelikult mingi Leatherface'ina mängida ja see oli ka vist seal olemas . Texas Chainsaw Massacre frantsiisis , siis hakkad kohe välja kõhima mingi 5 eurot juurde . ja Freddy Krueger ees ka 5-6 eurot juurde . aga samas on savi see , peaasi , et mäng ise töötab . aga Ragnar , sa oled vahepeal väga sihuke üllatava valiku teinud Left 4 Deadi näol . ma läksin jah tagasi . mis , mida paska ? Läksin tagasi aastasse 2008 . jah , 2008 ja ei , sõber tahtis mängida Left 4 Deadi , sest ta ei viitsinud mängida Friday the 13th'i . ja 2009 , vot , peab vastu , siiamaani peab vastu , ta on lõbus , ta on äge . see public match'i asi töötab , bot'id on tegelikult väga head abilised sul zombide vastu võitlemisel . aga muidugi oli see , et meie polnud sõbraga nii ammu seda mänginud , et me ei mäletanud enam neid mappegi , kaudselt tuli midagi meelde . ja kui me panime public match'i ja suvaline tüüp tuli sisse , suvaline tüüp jooksis kohe üle kaardi nagu . kohe õigesse kohta , me mingi , oota meid , me ei tea , kuhu minna . ja see tüüp läks kohe edasi , ehk siis ta oli kohe pro , ehk siis tundub , et seal , ma vaatasin , seal oli mingi 17,000 mängijat vist olnud sees 24 tunni jooksul , siiamaani mängitakse meeletus kogustes . ja see üks tüüp oli hiinlane ka , ta teadis klitse ja teadis mingisuguseid , ma tean , hiinlane võib-olla sellepärast , et tal nimi oli Hiina klüüfides . ta läks kuskile , me olime kuskil bajus majas , kus sa said ketikaga sammised tulistada . tüüp sai kuidagi puu otsa ennast klitsida ja hakkas sealt snaipriga maha võtma .
aga lõpuks siis suur tank , kes tuleb , hakkab kive viskama , viskas ta puu otsast alla , ta sai surma , meie meelu , et kõik oli hästi . et hea lõbus , see on tõesti , praegu vist Steamis on ka mingi , ta ei maksa eriti midagi , 8 eurot või 10 eurot . siis kui Steam sale'id on , siis ta tavaliselt on sentides midagi . jah , täpselt . 25 senti . Nii mina olin endal ostnud hiljuti tegelikult alles , ma ei tea , kui hiljuti muidugi , kuskilt Gogi või mingi Humble Bundle'i või ma ei tea , mille kaudu , aga kuskilt oli mulle tulnud . Kunagi , kui ma ise teenima hakkasin ja mänge ostma , siis ma unistasin sellest , et võiks nagu odavad arvutimängud olla ja asjad . Nüüd vaatad mingi Left 4 Dead 2, mille ma ei tea , krooni ajal järsku mingi 7 sotiga ostsin . Nüüd on nojah , täpselt 80 senti või 25 senti või mis iganes . No vot , ja eriti kui sa lähed nagu sale'ide ajal sinna Steam'i sinna kategooriasse alla 5 euro , et sa vaatad mingi , jumal , palju häid mänge on siin . Lebiles kunagi maksid mingi 1000 krooni umbes , ostsid esimesel päeval välja selle umbes , et noh . Ah , aed on muutunud . Ma ei tea , kas me test , nii . kas sa Death Strandingu kohta tahad ka midagi veel lisada ? Ma mõtlen , kas midagi , mida ma juba kommentaaride juures ei kommenteerinud , ma olen 9. chapter'is , Higgs on selle nimi , siis Toy Bakeriga hakkan vastama , kujutan ette , võitlema . See kollase maskiga tüüp või ? jah , 83 tundi on mängitud , ma olen väga rahul , ma arvestan seda mängu , see on fantastiline mäng . Sa oled praegu väga täpselt nagu kuskil story kõige intensiivsematel momentidel ja biitidel või ? põhimõtteliselt . Et ühel hetkel ma ei viitsi teda kõiki pakke nagu tassida , sest sa ei peagi tegema , sul on botid , botid teevad seda ise . aga enamus botid mingi , ma saan mingi C-tähe nagu grade'iks , siis kõik hävitavad purdi pakke ära . aga tihtipeale ongi see , et ma võtan need pakid vastu , mida ma tean , et jäävad mulle kuskile tee peale , et ma ei, enam nagu väga ei jaksa , asi pole jaksamises , vaid lõpuks oligi see , et story muutus nii huvitav , kui tahtsin edasi minna juba . Jah , fantastiline ja kõik see lumiste mägede otsas ziplainedega ringi lendamine on siis väga ilus tegevus. Ma läksin sõbraga ka mingi , tema ei ehitanud ühtegi zipline'i . aga ma kõndisin kõik mäed läbi või mingi . miks ? ma sain mingi 600 kilo asju vedada ühest kohast teise , mis muidu oleks võtnud 20 minutit . Viisin 2 minutiga zipline'idega no, , et see on päris tuus . vot , aga ega ma sellest pikemalt praegu ilmselt ei räägigi , et ma üritan nüüd lähiajal , sel nädalal ma tahan niikuinii Last of Us'iga alustada , sest Last of Us 2 on kohe . Teen tõesti enne nagu läbi ja siis ma räägin temast pikemalt . No see kohe on tegelikult nagu juuni lõpus alles . Vahetult pärast juuni keskpaik ja see on nii kohe nagu ei ole ka , et ütleme nii , et siis kogu Eesti , kõik Eesti tõsised mängurid istuvad siis jaanipäeval kodus mängivad Last of Us 2 . jaanipäev on niikuinii külm , vihma sajab . Tule välja orikat jooma ja üle lõkke ja nagu hüppama ja samal ajal mingi nägu on ära nutetud , mine ära . ei , siin on pigem see , et see aasta saad öelda , et sorry , sõbrad , ma ei soovi teiega koroonat jagada , ma tahan mängida kodus Last of Us 2 . Nüüd sa pole nohik , nüüd sa pole inimene , kes istub kodus ja mängib , nüüd sa oled vastutustundlik kangelane . jah , nüüd sa ei ole intsel , nüüd oled see vastutustundlik kangelane , jah . Okei . Eskaleerus , okei , sorry . Praegu me oleme intselid või ? aga liigume siis vaikselt uudiste poole . jah , mainiks siis ära , et enne uudiseid . Siin ma tahan ühe paranduse vist ka teha , sest või noh , igastahes Hitman 2 on aga Lauri artikkel ja siis on ka Hitman Contracts on Lauril artikkel . mida ta on teinud , et Lauri on meil hetkel Hitmani lainel ja teeb uusi arvustusi ja meenutusi siis Hitmani seeriast . aga nüüd jah , värskelt on ilmunud ka Hitman Contracts . ma täitsa mõtlesin , ma maksin seda uut Hitmani nii-öelda , mitte teist , et seda , noh , see esimene osa , see , mis uus on . Hakkasin seda mängima ja mõtlesin küll , et kurat , äkki peaks vanad ette võtma , et nagu kas äkki peaks või ma mäletan , et see Bloodmoney oli väga lahe ja nii edasi , nii edasi , et . Ma teen need esimese ja teise läbi ja äkki siis võtan ette . keda ma lollitan , niikuinii võtan . Youtube'is on siis jätkuvalt podcast'i videod ja vana kraam . ja mängud , mis ilmuvad kahe podcast'i vahel , sorry , mäng . mäng , jah . on Valorant , ma eeldan , et siis PC peale .
jah , PC peal on see Riot Gamesi Valorant , et ma vaatasin tõesti , et jääbki üks mäng sinna sisse , kui me arvestame seda , et neljapäevi ma ei arvesta . Et kui sama vaeva , kui saade ilmub . Et ma ei tea , kas te hakkate Valoranti mängima ? ei vist . Ma ei mängi mingit Overwatchi ka ega isegi Predator mind ka üldse ei tõmba . Praegult torkasid Ragnarile südamesse . Kas ma näen merd ekraanile ? ei . Overwatchil on väga tähtis koht minu südames . ma pole seda mängu küll 10 aastat installinud endale uuesti , aga tal on väga tähtis koht minu südames . Diva forever , ei vab , mis diva . Junkrat forever . et noh , väike tipp , kuidas mängida Junkratiga . seisa ühe koha peal ja spämmi lihtsalt , saad play of the game'i . ma tean mõningaid neid sõnu , mis sa praegu ütlesid . Okei. Ma tean , mis on Overwatch lihtsalt . Ma olen nagu single player story tüüp , kes mängib neid mänge . aga . Ma ei jaksa inimeste peale vihastada , enda peale vihastada . Okei. Aga lähme edasi uudiste juurde . just , ja ilmselt siis kõige suurem on äkki PlayStation 5 uudis . jah , siin kurjad keeled räägivad , et Sony korraldab väidetavalt 3. juunil virtuaalse sündmuse , kus siis kuulutatakse ametlikult välja PlayStation 5 nii-öelda välimus ja feature'id ja kõiksugused asjad . me teame , mis seal juba karbis sees on , me ei tea karbi välimust , me teame , mismoodi Xbox Series X hakkab välja nägema , aga me ei tea , mismoodi PlayStation 5 hakkab välja nägema . aga see on kõik kuulutatud tasandil , et me midagi täpselt konkreetselt ei tea , sest kui Bloomberg sellest kirjutas , siis sellel hetkel Sony keeldus kommenteerimast . aga see on juba järgmine nädal , see on ju järgmise nädala kolmapäev , samal päeval . no selles suhtes , et nad siiski jätkuvalt juba aeg tiksub peale , et nüüd tulev kuu on juunikuu , mis tähendab seda , et siis jääb veel ju 5 kuud praktiliselt , 5-6 kuud jääb ju nii-öelda selle avalaunchini , et . no täpselt , see on põhimõtteliselt homme juba ju . et neil ongi viimane aeg sellega tegeleda , aga samas ma kujutan ette , et see saab olla ainult edukas ja ägeda välimusega ja siis ütled , et nüüd on meil . oota , Xbox'i tüübid ütlesid , et neil on nüüd kõige kiirem SSD , mis kunagi tehtud on ju . või oli PlayStation . See oli Sony. Mis teil oli , 100 korda kiirem kui kõik muu või ? jah. Aga ma ei tea , mina olen väga huvitatud , mis meil välja näeb , kuigi ma arvan , et ta näeb välja , ta on musta värvi , ta meenutab kasti ja tal on mingi nurk seal . ei saa , kui puldi juba tõid välja , et see oli musta valge . õigus. ilmselt on konsool ka midagi musta valgega . okei. jah , selles suhtes , et ma nagu pigem ootan ära , millal see kõik reaalsuseks saab , et ma ei viitsi nende kuulujutu tasanditele nende masinatega langeda , et . Kui on hinnad teada , kui on pilt teada , kui on spekid on tegelikult teada , me teame kõike selle kohta peale selle , et mis mängud seal hakkavad olema kohe alguses ja me ei tea , mismoodi ta välja näeb , kõik muu info on põhimõtteliselt meil olemas . sest noh , selles suhtes mul on ilmselt suht kindel on see , et ma pigem vaatan Xbox'i poole edasi . noh , esmajärgus , keegi ei välista , et see PS5 ka kunagi tuleb , aga esmajärgus pigem vaatan Xbox'i poole , sest mänge on mul seal rohkem . Kingi, mulle jõudaks PlayStation 5-e , siis mina kingiksin talle jõuludeks või sünnipäevaks oli või ? Vau , päriselt . mis need kuulujutu põhised hinnad PlayStation 5-l oli , mingi 1500 eurot või ? ei olnud , vaata . 500 vist , 600 oli jah . 600-700 eurot oli umbes . jah. Aga ikkagi selles suhtes on päris kallis . ma ütlen , et pigem nagu ootame ära , mis nagu päriselt tulevad ja need hinnad ka , et see . just see hinna üle spekuleerimine on nagu kõige sihuke jõhkram . jah , no täpselt ja nagu mina sain oma PlayStation 4 päris isikliku ju , ma ei tea , oligi üle-eelmise aasta detsembris või ? Võib nii öelda vist või ? no sa võid lohutada seda , et sa saad järgnevat  paar aastat kindlasti veel , kui isegi PS5 on väljas . rahumeeli mängida ja ma ei tea . tulevad need kaasa arvatud uusi mänge selles mõttes . kui sa vaatad Eesti järelturgu konsoolidel , siis enamus , mida praegu müüakse , seal on Xbox 360 ja PlayStation 4 .
vaata . vot see , selles mõttes sa ei jää millestki ilma , sa ei pea kiirustama uue konsooli ostmisega . Välja arvatud see , kui antakse välja mingi täiesti uus mäng , mis näeb vapustav välja , kõik kiidavad , tahaks haiget mängida , aga see on ainult PlayStation 5-l . Ja , aga siis on aasta on 2021 ja hakkab lähenema juuli keskpaik ja siis kuskil mai lõpus ütleb Sony , et näe , siin on teile remastered Last of Us 2 . No, täpselt sama , mis 3-4-le liikus esimene osa , et . see on suht kindel , et enamus mängud , mis nüüd nagu PlayStation 4 lõpus tulevad ja lähevad üle 5 peale , tulevad remastered kujul nii-öelda 5 peale . Et siin pole midagi üle . ma ei usu , et see nüüd nii kiiresti peaks muutuma , selles mõttes , et Last of Us 2 näeb ju gameplay trailerite järgi nii hea välja ju , selles mõttes , et noh . see on umbes sama , et teeme nüüd Horizonile järgmisest aastaks selle remaster , et milleks no, ? What the hell ? Selle . Test branding'ule . Esimese Last of Us'iga pigem oli see , et vist ju PS4 peal ta oli lihtsalt veidi sujuvama kaadrisagedusega . no täpselt , sest 3 ja 4 vahel oli ikka meeletu liip ikkagi PlayStation . kui see oleks väga graafiliselt nagu nii palju võib-olla ka ei olnud . sujuvam , ta oli puhtam . selles mõttes küll , ma mõtlesin praegu üldiselt , aga mis puudutab mängu ennast , siis noh , mingi slight difference oli olemas küll , aga noh . Teil lõpp as good nii-öelda . Aga selles mõttes , kui PlayStation 4 peale tuleb Last of Us 2 ja siis tuleb PlayStation 5 peale Last of Us 2 . see ära vaatame , mis sarnane välja , siis tekib küsimus , miks meil PlayStation 5 vaja on ? sest Sony saaks raha teenida . aga . kapitalism on tore , sa oled kuulnud kapitalismist või ? aga Last of Us 2 näeb PlayStation 5-l väga sarnane välja , mis on PlayStation 4-l . sellepärast , et nad ei taha tekitada olukorda , kus üks mäng näeb kapitaalselt teistsugune välja . ma võin teile öelda ausalt näiteks , miks mina PS3 pealt PS4 peale liikusin . oli lihtsalt see , et Metal Gear Solid 5 oli PS3 peal . no ikkagi üsna mängimatu mäng ja see nagu oli see nii-öelda edasiviiv jõud , et miks nagu PS4 peale edasi minna . et see noh , et ütleme niimoodi , et kui on mingid nagu jõudluse vahed , et siis juba jah , võib mõelda , aga nagu visuili mõttes , kui ta näeb tsipa parem välja , siis ma arvan , et ei , siis oota veel veidi . sest üldiselt noh , mina ütlen ausalt , et ei tasu kohe esimese hurraaga seda konsooli ostma minna . sest esiteks seal ei ole mänge piisavalt palju . Vaevalt , et sa viitsid neid geneerilisi launch'i mänge mängida , mis on üldjuhul suht kehva . Knack 3 , et noh , me kõik ootame . mis asi ? Knack 3 . ei , seda kindlasti mitte . mida ? Knack 3 PS5 peal . seda meil on ka vaja . aga jätkame siis mänguga , mis Sten meile siin kingituseks jättis . Thanks , Sten . Thanks , Sten , jah , aitäh sulle selle eest , nimelt Fast and Furious Crossroads . ma vaatasin selle videot just praegu , et Jeesus Kristus . okei , sorry , vabandust , ma segasin vahele , palun jätka . et praegu on maikuu , maikuus pidi välja tulema Kirde 509 , mida muidugi ei juhtunud , sest koroonaviirus . ja film lükati järgmise aastasse hoopis . aga mis tuleb välja , ma ei tea , kas ta tuleb siis maikuus või mitte , nüüd ma pean vaatama . Tuleb välja on Fast and Furious Crossroads , mis on siis põhine Fast and Furious seerial . ja kui teilet vaadata , gameplay teilet , gameplay videot vaadata , siis see näeb välja nagu mingi . augustis , no vot . see aasta ei jää ilma kiirete ja vihasteta . siis ta näeb välja nagu selline Forza Horizon arcade blast action shooter game . et tundub lõbus  aga arvestades , et see viimane Fast and Furious mäng , mis ma kunagi nägin arvutitel ja konsoolidel oli vist üks Showdown või . siis see eriti tore ei olnud . muidugi , kui me räägime siin Fast and Furious , siis kohe video algab sellega , et sul on muskelauto , millel on raketiheitja või kuulipildur katusel . mis ajab taga seda masinat , noh , mis sõidab vee peal ja maa peal , ma ei tea , mis selle . ja see hovercraft või mis ta on . Hovercraft jääb taga ja siis kogu aeg tulistatakse selja tagant külje peale plahvatused , et noh , ma ei tea , kuidas see gameplay välja nägema hakkab , aga . ei no praegu vaatan seda , see video ikka , ma ei tea . ta näeb suht nali välja , et keegi siin Youtube'is kommenteeris , et ma mõtlesin , et see tuleb telefoni taha , et no jah , ma olen nagu nõus selle kommentaariga . et ta näeb nagu ,
ta näeb , ta ei näe mitte millegi moodi välja , et ma vaatan seda praegu , mõtlen , mis ma peaksin seda mängima , see ei tundu üldse lõbus . Sõidad otse ja hoiad gaasi all ja on kõik või ? ja siis vahepeal tulistad midagi , mingi QTE-de ajal sa tulistad midagi , et noh , that's about it , noh . see on see , kivid lendavad ja siis ilmselgelt jääb sulle sinna vahele üks sihukene peenikene riba , et sealt peab seal läbi sõitma ja üleval on kirjas , et tugene laviini eest , okei , ma sõidan otse , et noh . see on automäng . jah . see on automäng . kuigi see arendaja on iseenesest päris põnev , et Project Cars ja Need for Speedi mängud , et noh , midagi siin nagu on tegelikult tulemas . sul on Fast and Furious , sul on automäng ja... . mida sa veel , mida ma veel tahan , mida ma õiendasin praegu ? see on automäng . Veider on see , et see stuudio Slightly Mad Studios tegi Project Carsi , mis oli väga ambitsioonikas . Nad tegid Project Cars 2, mis oli väga ambitsioonikas , nagu nägi võimas välja , väga , väga suurt ressurssi nõudis . ja siis nad teevad nüüd Fast and Furious Crossroadsi , mis on välja nagu suvaline arcade game aastast 2000 . ja , et äkki nad mõtlesid , et aitäh küll simulaatoritest , teeme ühe kerge popkornika . Ja on see , et neile maksti head raha , et teha litsenseeritud materjalil mängu , mis müüb hästi . ja mis tõenäoliselt pidi tulema see aasta välja , ainult sellepärast , et film pidi välja tulema , aga kui filmi saab edasi lükata , siis mängu nagu sügavat mõtet ei ole . just , aga liikudes edasi , siis see , noh , see ei ole enam küll ilmselt uudis , aga võib-olla enamus inimesi ei teadnud , et kaks mängu , mida siis Inside Xbox'i ajal meile tutvustati , mis uue generatsiooni konsoolil saab olema . Medium ja Scorn on siis üllatus-üllatus , Series X-i eksklusiivmängud . see info jõudis minuni vist eelmisel nädalal , kui ma ühte suvalist Youtube'i klippi vaatasin . ja siis ma mõtlesin , et see on mingi jama jutt , aga kui ma kiire guugelduse tegin , siis selgus , et väga jama jutt ei olegi . see kuidagi kadus sinna uudiste laviini alla ära , et ta tuleb siis ainult arvutile ja ainult Xbox Series X-ile . ja Scorn oli siis see õudukas , mis põhineb HR Gigeri kunstil ja on 100 aastat töös olnud . ja The Medium , kui ma ei eksi , oli siis tehtud selle Bluebird tiim . Ja Silent Hilli vist heli režissöör . Yamaokaga . Täpselt . Ja siis , kuule , aga see on mitte ainult Yamaoka , vaid Arkadius Rikovski aitab ka muusikat teha Bluebird tiimis . Et nii palju , kui ma uurisin veidi veel seda , siis oligi arendajate nagu seletus sellele oli lihtsalt see , et see konsool on piisavalt võimas , et nad saavad kõik enda nii-öelda niisked unistused siis täide viia selle konsooli peal . kuigi veider on see , et need on pigem nagu niisugused väiksema skaalaga indiliku päritoluga õudusmängud . Kus need blockbusterid nüüd siis kõik järsku on , et kus need tulevad alles ? Et noh , see uudis nagu otseselt nagu põrutav , pigem tekitab segadust , kui on põrutav selles , noh , saad aru , mis ma mõtlen , eks ? jaa , ei , selles suhtes , et ta ei ole nüüd sihuke weird choice nii-öelda . Et jookseme Series X-i ostma , aga lihtsalt on huvitav näha , et noh , ikkagi nad nägid väga kvaliteetsed mängud välja , et . jaa , ei , seda küll , seda absoluutselt . ma arvan , et võib-olla tegelikult see ongi see , et vaata , me ei , võib-olla ei tohiks nagu alahinnata mänge , mis ei ole kõige tuntumatelt stuudiotelt tulnud , et . nojah , täpselt , et kui ta nüüd mingi Remedy uus multimeedia action mängu ei ole ja ta siis pole eksklusiiv , siis järelikult ta pole midagi väärt . just yeah. , et selles suhtes on see , võib-olla me oleme mänguritena oleme liiga ära hellitatud , et pidevalt tulevad , paisatakse meile triple A mänge sinna , aga reaalselt mõni väiksem stuudio tuleb väga vinge mänguga välja . selle , noh , seda küll , aga lihtsalt kui sul on nagu , no ma arvan , et see ei jää tulemata , kui sul tuleb uus konsool välja , siis eeldaks , et seal on mingi noh , täiesti nagu uuelaadsed võimsa graafikaga , võimsa mootoriga mängud , mille sarnast me pole kunagi varem näinud . aga lihtsalt Sony pole seda veel hetkel lihtsalt tegelenud selle avalikustamisega , võib-olla see kolmas , kuulujuttude põhjal see 3. juuni ongi see , kus me näeme seda listi ära , mis sinna kõigest tuleb siis . aga
mis veel tulemas on, on Detroit Become Human, Beyond Two Souls ja Heavy Rain tulevad 18. juunil Steam'i. Ja praegu hetkel on olemas kõigi kolme mängu demod ka, tasuta demod. Et ma hetkel panin alla laadima Detroiti ja Beyondi demo. Ma isiklikult olen, issand jumal, demo on neides kiga. Sa oled Detroiti mängin, mis sa sellest siis Steamist alla laed? Ja ma tahan näha, kuidas ta arvutis mul jookseb ja töötab. Sellepärast, et ma ei ole arvuti peal kunagi neid mänginud ja ei, no selle mõttes, see on kummaline vaadata. Mängud, mis oli kunagi PlayStation 3 peal, PlayStation 4 peal, nii kindlad eksklusiivid, kui sa olla said. Jõusid hiljem Epic Game Story. Ma mõtlesin, et see on kõik loogiline, sellepärast Epic Game maksis palju Quantic Dreamile. Ja lepingud, eksklusiivid lepingud said läbi ja nüüd see tuleb Steam'i ka. Et no, kõik see aeg on ammu möödas, et no, kelle mängud võidavad. Ja, ma saan nagu Heavy Rainist ja sellest, no Fahrenheit on ammu juba ju selle arvuti peal. Aga ma saan nagu Heavy Rainist ja sellest Beyond Two Soulsist aru, aga et Detroit juba tuleb, see on küll hämmastav. Ma saan aru, et Sony vaatas, et kuule Quantic Dream, et sa ei too meile nii palju sisse ja sa saad liiga palju peksa selle eest, et sa oled David Cage, et siis nagu... Ehk siis we have to cut you loose nii-öelda, et ja, aga, sa pead hakkama expandima või? Jätkuvalt on see, et need stuudiod tahavad ka siiski raha saada ja kui no, sa jäädki ühele sellele nii-öelda platformile kinni, siis sa ei teeni seda raha. Eriti see, kui sa ei ole just siuke tiptasemel nii-öelda eksklusiiv mäng ka, sest no, okei, tiptasemel on veits võib-olla halvustavalt öeldud, aga nagu on ikka tiptasemel, tehnilis külge. Just, et see ei ole nagu nii populaarne eksklusiiv mäng ka, et siis kuidagi on vaja ju raha teenida. Mul on Quantic Dreami, ma olen nagu nõus kriitikaga ja ma olen nõus nii positiivse kui negatiivse kriitikaga. Quantic ikka on tore, et nad on olemas. Mul on hea meel, et nad... David Cage on olemas oma Quantic Dreamiga, et ta teeb reaalselt kutsud asju. Heavy Rain oli üks esimesi mänge, mis ma ossin PS3-le ja see oli nii räigelt hea mäng. Algul mõtlesin, et mis kuradi sit see on, et mingi, no, põhimõtteliselt sõike odav otsa nagu point and click tundus, aga siis kui ma nagu lõpuks süvenesin sellesse mängu, siis ma olin sõike, wow, see on ikka väga tuus. Ja siis ma... Läis ja teissugune. Ja siis ma proovisin selle Beyond Two Souls'i ka ära. See oli ka mulle väga räigelt meeldis. Detroit on ainsena mängimata mul veel. Detroit on ka päris äge tegelikult. Detroit tegemata. Ta on väga kõige ambitsioonikam neist, selle on väga palju rohkem tegelesi kui varasemalt. Ja ta ei ole nagu väga konkreetne lugu ja ta on rohkem sellisest... Ma ei tea, iRobotit oled näinud, siis on that's in a nutshell võimselt, aga ta on tore, ta on valikuid ja kõik see, et teda oli väga, väga lahe mängida. Mida on veel lahe mängida on Dead by Daylight, eriti sellepärast, milles me juba rääkisime tegelikult ühes teises kontekstis natuke varem, et sinna tuleb siis Silent Hilli DLC, mille eraldi juurde ostma, kus siis mängijad saavad võidelda püramiidi Headi vastu, võist siis olla Pyramid Head ja saavad olla siis Jerry Mason, kes võitleb Pyramid Headiga või siis põgeneb tema eest. Ma ei tea täpselt, kuidas Dead by Daylight töötab, aga ma arvan, et see töötab nagu Friday the 13th, et ühed on neid, täna... kes põgeneda. No jah, kõik on sama selles suhtes. Üks kütib ja teised, mis nad siin põhimõtteliselt lahendavad mini puslesid nii-öelda, et sa saaksid põgeneda nii-öelda. Aga ma vaatsin selle Silent Hilli lisa seda gameplay videosid ka, kuidas nagu tüüd mängisid. Päris kift nägi välja, et see püramiidi pea nagu selles vanas koolimajas, et see kõik nägi välja suhtesakone Silent Hill, segu Silent Hill kolmest, ehk siis mängust ja siis esimeses Silent Hilli filmist. Aga selle püramiidi peaga jooksis seal ringi ja siis teised mängijad põgenevad. Et see... Ja veider on see, et ta hoiab seda püramiidi pea seda sammust meeletud suurt mõgalaadset moodustist nagu teistpidi käest, ta hoiab nagu otsa nagu üles poole, ehk siis lõikav osa noopis all. Algul ma mõtlesin, mis kuradi asi tal käes on, kust on see suur mõõk on siis? Ja siis tuli välja, et kui ta näeb teist mängijat, siis ta lööb selle vastu maad ja siis tuleb mingisugune
okastraatide ja muude ogade armee sealt välja . Mõnisik, kui sa otse jooksed eest ära , ehk siis õpetus on see , et ära jookse otse eest ära . Nägi päris fun , nägi välja . Noh , why not , tahaks proovida küll . Dead by Daylight tundub tõesti märgatavalt huvitavam kui Friday the 13th , sest noh , me oleme nüüd kaks korda teinud mingisuguseid 4-5-tunniseid sessioone . Ma kardan , et siin tuleb maksimaalselt 2-3 tükki veel juurde selliseid asju , selliseid sessioone ja siis on nagu tüütus majas , sest ei ole rohkem nagu noh , vahelduslikkus pole . Et noh , ammendub kiirelt ära . Neil on ainult Jason ja neil nad kaotasid ära selle litsentsi . Kuna see litsents müüdi vahepeal edasi , neil pole ühtegi õigust , ühtegi luba , mitte midagi selle mänguga edasi teha , seetõttu see mäng nagu välja surigi. Kui seal endiselt on 3000 mängijat päevas või midagi laadset, et see on päris... Ei, ta on lõbus, ma soovitaks ikka lõhele tegelikult. Yeah. Mis te arvate, kui lõbus saab olema GTA 6? Ma arvan, et kui see lõpuks ennustuste kohaselt aastal 2023 välja tuleb, siis ma arvan, et see on päris võimas. PlayStation 5 peal, Xbox Series X peal, minu tõenäoliselt uue arvuti peal. Kui 2023 tõele vastab, siis ma kurat võtan ette ja võtan... Ma ei tea, kui kaugele peaks minema GTA seerias, et ette valmistada uuendaks osaks. Kas piisab 4 või 5? Või peaks minema kuskile sinna Vice City ja seal on vaja valmistuda selles suhtes, et see GTA ei, võtta küll, et nalja pärast võiks neljanda ja viied uuesti läbi teha, et kuuendasse jõud otsepidi. Jah, kuigi me ei tea, kas see tuleb 2023, sest see info põhineb siis no, Take Two ema firma siis marketing eelarvel, mis 2023. aastaks on kõrvele pandud väga suured summad. Ja see summa justkui vastaks sellele, et selle ajal võiks tulla see mäng välja, et seda müüa või noh, reklaamida. Et sa ei saa midagi muud olla, sa ei saa mingi Bully 2 olla või RDR 2, 3 ka ilmselt mitte. Lisa kui lahed oleks, et oleks RDR 3. Ma oleks nii õnnelik. Aga lähme edasi, lähme tagasi. Mille üles tähendab. Õnnelik äkki oled? Ja Hendrik eriti, siis Hendrik on selle juba ära teinud nimelt. Call of Duty World War 2 on siis üks PlayStation Plus mängudest, mis on ametlikult teada. Ülejäänud lineup mul laadis alla täna. Yeah. Ülejäänud lineup mina arust ei ole PlayStation Plusis praegu teada. Aga ei ole üks mäng veel. Jah, et see Call of Duty World War 2 on praegu alla tõmmatav ja olemas. Ja üks mäng, mis on kuulijutade põhjal, et võib seal olla, on siis Star Wars Battlefront 2. Mis mul arvutil või mis see ametlik nimetus on, Marveli Spider-Man või? Selle kohta räägiti ka ainult ka, jah. See vist oli ainult sellepärast, et oli korraks PS Plusis, mitte PS Plusis või PlayStation Stories oli tasuta. Ma vähemalt Push Square vist niimoodi kirjutas, et see on täiesti tavaline, mis juhtub kord nädalas. Et kui süsteemis midagi muudetakse, siis random ja täiesti suvaliselt läheb suvalisele mängule külge, et on tasuta. Plus tasuta nii-öelda. Et jah, et see tõenäoliselt tõele ei vasta. Et no. Kuigi kui tõesti tuleb Battlefront 2, siis on meits kummaline, et alguses oli siis maikuus oli siis kaks simulaatorit ja siis nüüd tuleb kaks esimese isiku vaates tulistamist. Sõjatulistamist nii-öelda. Okei, üks on ulmesõda, teine on päris sõda nii-öelda. Ja tavaliselt ei ole ju nii ühe ülbaline. See suhtes ikkagi erinevad asjad on olnud. Nagu siin oli see Bioshockid ja Shadow of Colossus, kaks erinevat asja ja siis oli see Nathan Drake'i kollektsioon oli ju Ghost Journey'ga või? See oli lihtsalt see Stay Home. See oli Stay Home, jah, õigus, jah. Aga Uncharted 4 ja mingi teine mäng oli selles, Dirt 2. Jah. Dirt 2, jah. Kui tööle ja lasin kohe maa. Kui sa varsti ootad, siis tuleb PlayStation... ma tegin sama tegelikult. Mõnikord automäng? Ei. Mõnikord ma selts arvan, miks ma laen alla. Mängi pidab ma teha, et ma mängi ma jätkan puigiga. Proovisin korraks mängida, korraks oli nii hale. Kohutav lihtsalt, noh. Mul elus oli nii haledat
ennast tundnud . ei , mäng on hea , aga mina olen halb , mingi ei . ei , seda , täpselt seda ma mõtlengi , et mäng on väga hea välja , aga mul pole igasugust oskust , et seda mängida või seda hoomata . Dirt Rally 2.0 on mäng , mis minu silmis tahab ikkagi rooli saada . no ja seda oli tunda küll jah , selle puldiga pole küll midagi teha et... . puldiga sa võid lutsu visata . aga ma saan aru , et siis ka Xbox on oma need juulikuumängud välja toonud , milleks on siis oota , mis need olid siin juba , ma tahtsin algul peast lasta neid , aga mul ei ole need peas . oi , kuidas see ei olegi peas , mis , kuidas see Shantae the Pirate's Curse on see nimi või ? Shantae the Pirate's Curse , ma arvan , et see on õige , ma ei ole selles mängus kunagi ühtegi sõna kuulnud , aga ma arvan , et see on õige . tuleb siis esimese nii-öelda laksuna 1. juuni kuni 30. juuni , siis on sihuke mäng nagu Coffee Talk , mis tuleb 16. juunist ja on saadaval kuni 15. juulini , siis Xbox 360 omanikele pakutakse Destroy All Humansit . sellepärast , et see uus on tulemas . ja 1. juunist ja siis , mis neljas on siis see Cinemora või mis iganes mäng see on . mingid täiesti siuksed nagu mängud , mis ei ütle mitte midagi . aga võivad olla väga head . võivad küll jah , jätkuvalt nad ei pea meile tasuta mänge andma . täpselt , meie koht ei ole õiendada , kuigi PlayStation plussi mai inimesed olid küll väga-väga kurjad ja läksid Twitterisse iga poole , miks te meile mingi farming simulator'i yeah, . mingid petitsioonid tekkisid lausa , et we deserve better in destroying time , siuksed asjad , mul tekkis küll tunne , et mingi rahu , need on tasuta mängud , mida sa tahad ? nagu mängi oma Nathan Drake'i kollektsioon lõpuni , sa niikuinii panid esimese osa korraks tööle ja rohkem ei viitsi sinna . mängi oma mänge , sul on backlog'is on kindlasti 500 mängu , mida ta kõik maha lastud , sest ei viitsi mängida neid . pluss see , et City Skyline on ju väga äge . jaa , täpselt . hinnatud mängija , ma olen videosid vaadanud , ta on väga äge , näeb välja . selles suhtes , et tegelikult Farming Simulator , ma usun , et sellest sa leiad ka mingi võlu , sest ta on ju sihuke hea zen mäng , sa toimetad enda asju seal . ma proovisin treeningut . Külvasin seal põllule mingit stuff'i , ma ei mäleta , mida ma seal külvasin . Ja siis korjasin kokku ka , lõikasin kõik ära kombainiga ja siis viisin silosse . ja siis ma panin kinni , panin andmeid talle . no selge . ei , ma proovisin ta ära , ma proovisin mitte küll päris mängu , aga ütleme nii , see algusvideo , mis tutvustas seda farmeri elu , et Ameerika lipp oli muidugi taustal . Oli päris tore , aga kui ma hakkasin seda reaalselt mängima , siis vaatasin , et selge , see on simulaator . Proovime , kas mul läheb pidem simulaator peale , proovisin ära , tegin selle kõik ära , mis seal paluti mul . okei , selge . mina olen install , ma ei mängi seda edasi , aga tore teada , et sellised mängud on olemas ja ma võin rahuliku südamega öelda , et ma olen seda proovinud . Cities on nagu hoopis teine teema , seda ma alguses tegin ja see oli päris kihvt . kui sul omal ajal SimCity 2000, 3000, 4000 ja nii edasi meeldisid , siis ma usun , et sulle meeldib City Skyline ka . mulle väga meeldis , kurat , mis see oli , mulle väga meeldis Mini Metro . Ma ei tea , mis sellest mängust saanud on , ta vist kunagi , ta oli ka vist selles . ta on Switch'il nüüd ja mobiilidel ja . ta oli ka mingi early access vist alguses . see oli küll väga kihvt , see mulle väga-väga meeldis . no see oli , et noh , see on hoopis teistsugune , aga kuigi ta on umbes sama põhimõttega , et sa pead lihtsalt simuleerima linnaelu . et tõenäoliselt see City Skyline läheb ka väga hästi peale . aga talumees minust ei saa . sellised olid uudised siis see nädal . täpselt , teemat meil ei ole . ei ole , vaba mikrofon . teemat . jah , selles suhtes ma olen ise mõelnud ka , et mis teemad on , aga need on vaja Steniga ja teistega enne saadet läbi rääkida , et ma siit praegu puusalt ei hakka midagi tulistama . oota , aga mis teemaks on Sten ja tema pettumine tehnikas ? kuule , aga kas teil , mis see teema tavaliselt on , kas on mingi spetsiifiliselt level 1 teemaline teema või ? ei , see on pigem sihuke .
pikemalt mõnel teemal, mis kõnetab ja nii edasi. Ja, et näiteks täna oleksime tegelikult võinud rääkida, aga võime seda eelmine korda teha, et mis vahe ongi lõpuks nagu remake'il, remasteredel ja siis Definitive Editionil ja mis on võibolla parimat Definitive Edition, mis on kunagi tehtud. Võttes arvast, et Mafia 2 on palju probleeme ja kõik see. No jah, et selles mõttes, et see Mafia teema on küll umbes niimoodi, et tõesti mõned inimesed internetis arvavad, et need on remake'id. Ehk siis noh, kõige lihtsam on öelda seda, et Final Fantasy 7 ja siis Last of Us, sul on võrdus olemas, mis on remake ja mis on remaster. Et noh, kui sa ikkagi ehitad kogu uue mängu üles, siis ilmselgelt see remaster ei ole. Et no. No just. Aga Mafia puhul Definitive Editioni puhul on ka jätkuvalt. See on remaster, ta on lihtsalt parendatud graafikaga. Mafia 2 puhul kahjuks jah, seda tuli väga vähe välja, et ta näeb nagu parem välja, aga noh, ütleme niimoodi, et need inimesed, kelle see mäng oli juba varasemalt olemas ja kes said selle koopia tasuta, nende puhul ma ütleks ausalt, et ärge virisega, et te saite põhimõtteliselt 30 eurtsise mängu tasuta. Ja mingi stuudio tegi palju vaeva tegelikult, okei, see vaev ei tule võibolla väga hästi välja, eriti üle mängu mängides, aga said ikka tasuta mängu. Ja plus Allan ostis 8 eurost endale mängu, et saada juurde teise mängu, kus on kõik DLC-d juures. Just. Mafia 3 siis. Ei no, kui ma oleks tahtnud DLC-sid ka veel lisaks, siis ma oleks pidanud veel vist mingi 12 või 13 euri juurde maksma. Jesus. Mis oleks ikkagi tulnud odavam, kui eraldi osta Mafia 3 Definitive Edition, aga no, mis oli vist 40 eurt, see või midagi siukest. Need Definitive üldse veiderad, et samamoodi nagu see esimene Tomb Raider oli ka omal ajal, mis ta tuli mingi paar, ei, tähendab kevadel tuli mäng välja PlayStation 3-le ja siis tuli PlayStation 4 tuli välja, siis tegid sinna Definitive Edition'i. Ja aga siis, mõne siis põhimõtteliselt nagu ju Last of Us ja Last of Us remastered. Ja, et nagu tegelikult ma olen nüüd võrdlusvideosid vaadanud küll, et noh, see on see, et kui sul ikkagi masin on olemas, see varasema põlgkonna masin, siis noh, tegelikult ei ole vahet. Sest noh, mäng on ikkagi loodud, ütleme nii, et kolmele ja sa saad seda nautida kolme peal. Ja teed sa vaatid tegelikult. Just. Et ütleme, kui, mul on... kui sa ei ole nüüd nagu paadunud graafika nagu kes vaatab seda graafikat peamiselt, siis sa saad nagu eelmise generatsiooni konsooli peal seda mängu ka mängitud. Jah. Et kui sa oled tõesti selline mingi digital foundry põhimõtteliselt, et tahad näha igat pikslit, kus see liigub ja kuu ta läheb ja miks ta läks, siis ma saan aru muidugi ja raha on, siis see käia. Et noh, selles suhtes ongi, et tegelikult ikkagi tavatarbija tänapäeval ma ei usu, et noh, nagu meie siin võibolla oleme, et on mitu konsooli, et inimesed ostajadki ühe konsooli ja on õnnelikult sellega päris tükka aega. Ja nii peaks ka näeme tegelikult, sa ostad ühe asja, millega saad rahul ja nõudid seda elu lõpuni. No mitte elu lõpuni, pikka aega. Et noh, selles suhtes, et ma arvan, et tegelikult praegult veel PlayStation 4 ostab, miks mitte, graafiliselt ju näevad mängud väga okeid välja. Selles suhtes, tegelikult praegusel hetkel loebki pigem see, et kuna mängud vaata sõltuvad väga palju online teenustest, et sinimaani, kui sul need lahti on, siis jumala eest lase tulla. Ja kui sa mänge ka saad, kus juures tegelikult on ju mingis mõttes parem osta generatsiooni lõpus endale see mäng või see konsool. Yeah. Sa saad mänge, saad nagu palju odavamalt. Jaa, yeah, täpselt. Et sul on juba tegelikult terviklik platform olemas, kus siis hakata nautima neid häid mänge. No jäpselt, kõik on ära tehtud juba, sa saad 2-3 aastat rahulikult nautida ja isegi rohkem tegelikult, kuni sa võtad üle enda PlayStation 5. No PS3-ga ma tegin niimoodi, ma ostsin ju PS3 alles ju mingi 2012 või 2013 aastal, no põhimõtteliselt siis, kui juba kohe-kohe oli PS4 tulemas. Läve pakul nii-öelda. Mina seda ostu ei kahe, et ma sain
mingi kümpsiga sain mänge sinna peale osta. Loomulikult, et läheb kõik nii odavaks. Keegi praegu küsis, kas on mõistlik osta PlayStation 4, ma ei tea, tal on odav pakkunud. Loomulikult, kohe osta. No VR-iga on sama tegelikult. PSVR on ju hetkel päris kompu hinnaga juba. Absoluutselt. Siia maine tuleb uusi mänge, siia maine uusi elamusi seal, et ma ei näe ühtegi põhjust, miks ei peaks seda praegu ostma. Ja tahaks teada inimest, kes väsib Beat Saberist, et jah, et noh. Kuigi ma proovisin leida Eestist ametlikke poode, kus saada PlayStation VR-i prille või siis Movie. Movie pole üldse kuskil näha. Sony. Ma saan aru, et ma vaatasin, et ma ei leidnud mitte muufigi. Sony Centeri kodulehed sa ei leia otsinguga. Sa pead minema Sony Centeri selle peale ritmenüüst, võtma mängude sektsiooni ja siis seal on see PlayStation VR ja asjad olemas. Et on, mitte rastas igal pool on ka olemas tegelikult PlayStation VR komplektid ja kõik see. Yeah. Aga Movie Volti pole mina eraldi tõesti näinud. Ma otsisin, isegi kui ta oli, see oli väga kallis. Aga VR müüakse küll, jah. Praegu me vaatasime just, mitte rastas müüdi 219. Jaa, see oli täitsa olemas, aga ta peabki nii kallis olema. Enne oli 350 midagi. Jah, et ta on nagu, kui VR välja tuli, siis ta ju maksis 450 euri 2016 aastal. Ta maksis täpselt sama palju, kui maksis PS4 Pro. Jah, täpselt. Et see on ikka jõhker. Ja märtsis, kui mina ostsin endale PlayStation VR-i hinnavaatuse vahendusel, siis iga peal mujal oli vabat üle 320-30 euro. Jah, praegu saab ka, Sony Centeris saab praegu 219 euroga kätte. VR või üldse mängu saab kätte ja kaamera ka, aga noh. Kaamerad, kus juures sa eraldi ei saa osta, sest kaamerad ei ole eraldi saada. Jah. No mina sain kaamera kaasa, et ma olin väga rahul sellega. No just. Aga ma arvan, et võime vaikselt lõpetada ja poole sõnaga mainida, et siis järgmisel aastal tuleb HBO Maxi. HBO. HBO Max või mis iganes. HBO. Nende streaming ja HBO. See on nagu HIV, HBO. Mis oled mu isa või? Isa ütleb ka mingi. Kuule, kas ma HBO-st vaatasin seda Outsiderit, seda kõrvalseiset. Ma mingi korraks mõtlevad, mis see okei, HBO, okei, selge. Sorry, nii, palun jätka. Snyder Cut õigluse liigast. Eks siis veel halvem versioon sellest versioonist, mida me kinos nägime. Ta peaks tõeliselt olema parem, 4 tundi pikk, vannepardas väidetavad kulutab vabalt üle 30 miljoni dollari ja vannepardas üks executive ütles, et see on hea, kui me kulutame 30 miljonit, me kulutame tõeliselt rohkem oluliselt, et panna kokku Snyder Cut, mis koosneb kõikidest seenidest kaadetest, mis oli välja lõigatud kinoversioonist, mis koosneb seenidest ja kaadetest, mida me pole näinud, sest need on Zack Snyder enda tehtud, kinoversiooni lavastas poolfilmi ju Josh Whedon. Ja, aga Warner Brothers ei anna talle luba minna uuesti shootima näitletega midagi juurde. Aga igatahes, siis me saame teada, kas Zack Snyder on geenius või mitte, et kas see on mingi parem versioon filmist või mitte, et kui mul on tunne, seda filmi päästa miski. Ei no, Batman vs. Superman ja oli ju kohutav, nii et oli. No see geenius jäi sinna Watchmeni, mis tundub, et see Watchmen nagu pigistas kõik välja, mis Snyderis oli. Ja tal lihtsalt ei ole enam midagi maailma lande. Selles suhtes, et olete vaata siuksed nagu filmimaailmas rohkem. Noh, mina olen siuke, vaatan mingi suht juhuslikult, mida ma tahan vaadata. Ja, aga mul on nagu tunne jäänud, et Marveli filmid on nagu tehnilises mõttes kui ka nagu sisu mõttes veidi kvaliteetsemad kui DC omad. Et kuidagi no see on tõsi. DC, noh, ei, DC yeah. Maailm mulle nagu meeldib, aga filmid on kuidagi nagu siuke odav mekk on juures nendel. No uute mootel tõenäoliselt mitte, sest mul on näiteks Shazam ja Aquaman väga meeldis. Wonder Woman ka selles. Wonder Woman mitte nii väga. Just tahtsin öelda, et Aquaman tundus küll nagu tehnilise külje pealt oli siuke veits odav nägi välja. See Aquamani lõpp
Aquamani lõputseen , kus ta lendas ringi seal vee all tohutu mingi sõrmust isenda lahing , lendas ringi mingi suure olendi seljas . See oli nii ilus , see oli nii kaunis . Ma arvan , et see on siukene , vaata subjektiivne asi , kuidas seda asja nagu tõlgendada . mõni vaatab , et on jah , odav mekki juures . umbes nii nagu see 48 kaadrit sekundis seesamune kääbik oli , kääbikuud olid . Aga mina jälle vaatasin , alles hiljuti ma vaatasin seda lõpuvõitluse klippi Aquamanist uuesti . ja kui ma ikka imestan , et kui puhas ja kaunis see pilt välja näeb , et kui James Mann nagu armastab hoida . nii palju kui vähegi võimalik , siis ta ei lõika , ta laseb lihtsalt hoida , kuidas kaks inimest mingi meeletu sinise ja kuradi rohelise taustade jadas ja kuskil ronivad kuskil ja siis peksavad üldsest näkku mingi kaevastega , et et minu mõte on sellel see , et minu meelest Aquaman täielik multikas muidugi , aga ta näeb nagu kuradi vahva välja . ma olen nagu täiesti kohutavalt armastanud seda filmi . ta on nii rock n roll lihtsalt , noh siukene heavy metal no, . Siis kui ma seda Batman versus Supermani nägin , siis mul nagu kadus DC filmide osas küll igasugune . ja noh , mul oli õigluse liigaga , Justice League'iga sama . Siis ma mõtlesin küll , et aitab , DC-l ei ole mitte midagi enam teha , aga mul on hea meel , et samune . minu meelest on Wonder Woman üks filmidest , mis nagu veits päästis seda . ja , see oli esimene põhimõtteliselt , mis sai kuidagi jalad alla . ja pärast selle õigluse liiga läbikukkumist nii mitmeski mõttes , siis lõpuks DC sai lõpuks aru , et kuule , äkki rahuneme maha ja keskendume ikkagi ühele filmile ja tegeleme . mis ta nüüd oli , see ? Jokeri pruut , noh . Harley Quinn . Harley Quinni film oli just siin mingi 3 nädalat tagasi järsku vaatasin ära . ülituus film oli see , väga hästi tehtud film oli . jah , sulle meeldis või ? Mulle meeldis jah . jah , mina jäin ka väga rahule . jah , ei no ma ootasin selle filmist nagu enamat , aga need olid pigem minu isiklikud eelistused , aga ta nägi hea välja , näitlejad olid ägedad , action oli äge , kvaliteetne . Noh , midagi nagu otseselt , et öelda , et on halb film , ei , that's fun . Margot Robbie täiega naudib oma rolli , sest mul on need uued , kas post Justice League ongi nagu 3 filmi või ? Aquaman , Shazam ja Birds of Prey või ? noh , Joker ka põhimõtteliselt , aga noh . Joker ka muidugi , aga no Joker on nii teistsugune , et seda annab sinna toppida . Aga ei , see Birds of Prey , ainuke miinus oli see , et pealkiri oli Birds of Prey ja siis see jura tuli seal sulgudes ära . see oli tema ainukene downfall , tõenäoliselt sellepärast inimesed teda kinost üles ei leidnudki . tal oli ju tohutu see probleem , et ta kukkus läbi igalt poolt . no miks sa ei pannud filmi pealkirjaks lihtsalt Harley Quinn and the Birds of Prey või lihtsalt Harley Quinn . sul on Jokeri film ja teenib propu moodi raha , 1,5 aastat on see Jokeri film kinos või rohkem  ja siis inimesed , Harley Quinni fännid lähevad kinni mingi , kuule , mis asi see on , Birds of Prey . kuule , see on mingi random , see on mingi Euroopa film , lähme vaatame midagi , lähme vaatame Jokerit 4. korda uuesti . aga ma arvan , et loeme saateks , et mina siis anname Stenile võimaluse enda patud lunastada  saate kokkuvõttes . Redemptioni või ? Red Dead Redemption või ? just . veripunane lunastus . just . vot , aga siis järgmise korrani . tšau . olgu , tšau .